En verið þið bara hjartanlega velkomin á þessa ráðstefnu, Íslenskar æskulýðsrannsóknir 2024. Farsæld barna og ungmenna í hjarta æskulýðsstarfs svona yfirskriftin hér í dag og við erum með mjög fjölbreytta fyrirlesara sem ætla að nálgast þessa yfirskrift frá ólíkum áttum, en ekki síður á morgun þar sem við erum með málstofur hér á sama stað sem byrja kl. 9:30 í fyrramálið og við erum með 3 málstofur í 2 hollum, þannig að þetta eru 6 málstofur í heild sinni, 3 til 4 erindi í hverri málstofu, þannig að það er á nægu að taka og nóg á dagskrá. Ég vil byrja á því að þakka kærlega öllum bakhjörlum og undirbúningshópi ráðstefnunnar, en við sjáum hérna þetta fallega veggfóður sem hefur hérna teppalagt vegginn fyrir aftan mig, en að baki þessara ráðstefnu eru fjölmargir aðilar, meðal annars Háskóli Íslands, Landsskrifstofa Erasmus+ á Íslandi, Æskulýðsráð ríkisins, Samfélags- og félag fagfólks í frítímaþjónustu. Ef við ekki gefa þeim gott klapp. Ég vil einnig þakka sérstaklega Samband íslenskra sveitarfélaga, en þau styrktu ráðstefnuna streymið sem er komið í loftið og gengur bara vel. Ég sé að tæknimenn eru ekki hlaupandi sveitir, þannig að allt eins og það að vera og við bara bjóðum þau sem eru heima velkomin líka. Og þökkum sambandinu kærlega fyrir að tryggja það að fagfólk út allt land geti tekið þátt í dag. En hingað komin ráðherra, barna- og menntamálaráðherra, Ásmundur Einar, sem ætlar að setja ráðstefnuna og ég segi við tökum bara vel á móti honum. Ágætu ráðstefnugestir, mikið rosalega gaman að vera hérna með ykkur og mér fannst að þegar ég kom hérna inn þá fannst mér eiginlega jafn leiðilegt að geta bara verið hérna með en ég flytt þessi upphafsorð hér núna í byrjun. Vegna þess að bara segja við ykkur sem eru hérna og ég var nú að segja hérna á fremsta bekk áður en ég byrjaði að þetta einhvern veginn svona hópurinn sem að sér alltaf lausnir á því sem allir aðrir segja séu vandamál við að ná fram og reynslan mín af því að vinna með þessum hóp, því ég þekki mörg andlit hérna, sú að þetta fólki sem að mjög fljótt að hreyfa sig. Það festir sig ekki í fótsporum í einhverjum glermúrum glerveggjum sem það kemst ekki yfir og ég vil biðja ykkur að því að áður en ég fer í ávarpi hérna að leið og við lyftum þessum hóp meira upp með lagasetningu og öðru, passið ykkur að verða ekki eins og allir hinir sem við erum búin að lögfesta. Haldið í þessa taug, í þennan aktivista og þetta breyti og hreyfingarafl sem að þið eruð. En ég vil segja að það mikil ánægja að fá að setja þessa ráðstefnu hérna, þar sem að lögð áhersla á farsæld barna og ungmenna í hjarta æskulýðsstarfs. Hér í dag, eins og ég sagði, samankomin öflugur hópur og mikilvægur fagvettvangur sem skipar lykilhlutverk þegar kemur að fag- og framþróun á vettvangi æskulýðs- og frístundastarfs. Og þegar maður horfir yfir þennan sal, að því að ég sá myndina hérna sem var á undan þessari, að þá eru mörg ykkar hér sem voruð í mars 2022 þar sem við vorum að horfa á ráðstefnu og viðburði sambærilegum þessum, þar sem við vorum að horfa á tækifæri og áskoranir í nýju landslagi og þar kynntum við meðal annars nýja stefnu tómstund- og félagsstarf barna og ungmenna til 2030 sem markaði mikilvæg tímamót í sögum málaflokksins sem ákveðin vegvísir til framtíðar. Í stefnunum tómstund- og félagsstarf barna og ungmenna til 2030 ein af helstu áherslum endurskoðun æskulýðslaga frá 2007 og jafnframt áréttað í aðgerð 6 í þingsályktun Barnvænt Ísland sem samþykkt var á Alþingi og við vinnum eftir mikilvægi þess að lögfesta ungmennaráð sveitarfélaga með breytingum á æskulýðslögum og skýra hlutverk þeirra, ábyrgð og ekki síst umboð. Frá síðustu ráðstefnu höfum við öll saman og aðalega þó þið tekið stór skref í áttina helstu áherslum stefnunar og ber þar helst að nefna frumvarp að nýjum heildarlögum æskulýðs- og frístundastarf þar sem áhersla lögð á að lögfesta starfsemi félagsmiðstöða, frístundastarf til 18 ára aldurs og ungmennaráð sveitarfélagana. Mikil vinna hefur farið fram og samráð haft við helstu hagaðila og mikilvægt að þessi heildarendurskoðun fari fram með framangreind atriði að leiðarljósi og lögin endurspegli þær kröfur sem eðlilegt þykir að gera til skipulags æskulýðs- og frístundastarfs í dag. Þá sérstaklega með það markmiði að styrkja réttindi barna og ungmenna.
Í samráðsgátt stjórnvalda erum við nú að kynna áform þessi nýju heildarlög æskulýðs- og frístundastarf til samræmis við barnasáttmálann og við farsældarlögin. Við öll sem erum hér þekkjum vel þá þörf og ósk vettvangsins heildstæða löggjöf þar sem núverandi æskulýðslög hafa ekki sætt endurskoðun frá árinu 2007. Og það óhætt að segja að mikil framþróun hafi orðið í málaflokknum frá þessum tíma, líkt og háskólanám í tómstund- og félagsstarfi sem hefur bætt fagþekkingu til mikilla muna. Auk þess var samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins lögfestur með lögum og samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks fullgiltur árið 2016. Þá tóku lög farsæld barna gildi í janúar 2022 þar sem frístundarheimili og félagsmiðstöðvar eru talin upp sem þjónustuveitendur í farsældarþjónustu og því enn mikilvægt að styrkja lagalega umgjörð frístundastarfs. Ég skynja mikla orku í ykkur og allstaðar þar sem að fer landið og hittir ykkar kollega. Við skynjum breytingarnar og framþróunin sýnileg þegar kemur að farsælu æskulýðs- og frístundastarfi þar sem farsæld barna í fyrirrúmi. Og þetta gríðarlega mikilvægt vegna þess að farsælt frístundastarf í félagsmiðstöðum, frístundaheimilum og ungmennahúsum mikilvægt jöfnunartæki sem mætir börnum og ungmennum á eigin forsendum í öruggu og faglegu umhverfi þar sem áhersla lögð á jöfnuð, umhyggju, inngildingu og virðingu. Markmið farsæls frístundastarfs meðal annars að tryggja að öll börn og ungmenni hafi jöfn tækifæri til að stunda skipulagt og faglegt frístundastarf á eigin forsendum, óháð aðstæðum sínum og stuðningsþörfum hvers og eins. Farsælt frístundastarf verkfæri sem eykur þverfaglegt samtal, brýtur niður kerfislæga múra, sameinar og tengir saman ólík kerfi í kringum barnið og býður upp á meiri sveigjanleika en eiginlega nokkurt annað úrræði í íslensku samfélagi. En til þess að ná þessu markmiði, það að brjóta niður þessa múra og ná að tryggja þessa stöðu barna, að þá aukið samtal og aukið samstarf algjör lykilforsenda. Saman í hjarta æskulýðsstarfs sem eitt lið þá náum við árangri og settum markmiðum þegar kemur að æskulýðs- og frístundastarfi barna og ungmenna. Og ég vil hvetja ykkur öll til að hafa skoðun og senda umsókn inn í samráðsgátt stjórnvalda æskulýðslögin nýju. Það opið til morgundagsins og ef ekki núna, þá hvenær segi ég. Það mikilvægt að fá rödd ykkar inn í þetta á þessu stigi líkt og á fyrri stigum. Mér langar líka að segja ykkur að þessi geiri hérna, ég sótti menntamálaráðherrafund OECD á síðasta ári. Þar var OECD að hamra á því við ráðherra menntamála frá þessum löndum að fókusera á hið óformlega nám. Óformlega námið þar sem við sjáum að ungt fólk hvað ég að segja, ég ætla ekki að nota orðið dala, okkur fer talsvert aftur þegar kemur að félagsfærni og kunna lifa í samfélagi, kunna taka þátt, vera hluti af hóp og allt þetta. Og þetta var það sem þeir vildu leggja mikla áherslu á, því við erum alltaf að tala PISA, mikla áherslu á að þetta væri eitt af grundvallaratriðum 21. aldarinnar í breyttum heimi. Og þess vegna segi ég að ykkar rödd gríðarlega mikilvæg, við viljum lyftinni hærra í lögum, við viljum fá ykkur að borðin í öllu sem við erum að gera og hafa ykkar skoðun á því sem að skiptir hvað mestu og það að tryggja farsæld barna. Að lokum óska ég Háskóla Íslands, Landskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi, Æskulýðsráði, Samfélags og félagi fagfólks í frístundaþjónustu til hamingju með þennan magnaða viðburð hér í dag og á morgun. Ég þakka fyrir mig og segi þessa ráðstefnu setta og gangi ykkur sem best í ykkar störfum. Kærar þakkir fyrir þetta, ráðherra. Ég var svo upptekinn að klikka ekki á nöfnunum. Þetta náttúrulega lengstu nöfn veraldar sem var að þakka fyrir hérna. Ég gleymdi að kynna mig. Ég heiti Guðmundur Ari, gaman að sjá okkur. Ég með stýra dagskránni hér í dag. Ég starfsmaður Landskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi og við höfum verið að vinna með háskólanum og þessu hópi hér við að halda og skipuleggja þessa ráðstefnu. Mér langaði líka, hann Gissur vinur minn sem var eitthvað að trufla mig hérna í byrjun, hann var í 10. bekk þegar ég byrjaði að vinna í félagsmiðstöð. Þannig að hann alltaf svona eilífar unglingur í mínum huga og það sérstakt áhugamál að gera hann smá unglingaveikan.
Þannig að samhliða því að kynna mig, þá vil ég biðja ykkur að líta svona í kringum ykkur og ef þið þekkið ekki einhvern, að svona kynna ykkur allavega fyrir 2 manneskjum. Takið í 2 spaða og segið svona hvað þið heitið og hvað þið komið. Og nú gef ég boltan yfir á ykkur. Kærar þakkir fyrir þetta. Ég ætla að stoppa ykkur strax og sé hvað skrímsli ég hef skapað. Ég þarf að fá þögn í salinn. Kæru vinnir, Gústi, kanntu að flauta? Þetta? Já, takk. Já, ég vissi svo sem hvaða skrímsli ég var að skapa þarna. En við erum með kaffihlé á eftir og ég hvet ykkur til að nýta það til að kynnast nýju fólki og náttúrulega líka að spjalla við vini okkar og kunningja. Og svo líka í lok dagskrár, þá verða léttar veitingar hér frammi, boðið upp á léttar veitingar fyrir alla fundargesti og vonandi getum við sem flest tekið þátt í því. En við skulum halda áfram með dagskrána. En næst á dagskrá sem sagt íslenska æskulýðsrannsóknin, kynning á henni með áherslu á tómstundastarf og hingað komin Ragný Þóra Guðjónsen, en hún lektor í deild menntunar og margbreytileika og faglegur stjórnandi íslensku æskulýðsrannsókninnar. Tökum vel á móti henni. Þetta eru börnin mín. Næst þegar þið að stýra svona ráðstefnu og þið komið eitt svona prótip, ef þið með eitthvað svona leik eins og að kynna, notið þið hann til að tjekka tæknimálinn, sko. Þið spáðu hvað gaman að þið verða að spjalla núna, sko. Það væri alveg epískt. Hérna erum við. Gjörðu sæl. Herru, komum við blessu og sæl og gaman að vera með ykkur öllum. Ég sammála því, þetta sko uppáhaldshópur. Alltaf hópurinn sem tilbúinn að stýra umræðum, leiða einhver skemmtileg verkefni í tímum og svo framvegis. Þannig að það ótrúlega gaman að fá að vera með ykkur í þessum dag. En ég ætla að kynna fyrir ykkur bæði ýmsa þætti sem snúa að farsældinni. Mér langar svo að vera með smá inngang áður en við byrjum að fara í niðurstöðurnar. Því að bara langflest málþing sem að fer á börn í dag minnast á farsæld, mörg námskeið hafa orðið þetta hugtak farsæld, en hvað þessi blessaða farsæld? Og grunnurinn auðvitað lögunum að tryggja þá aðkomu allra barna að því að fá þjónustu frá velferðarkerfunum okkar, mennta, félags og heilbrigðiskerfisins og tengja þessi kerfi saman, þannig að það sé engin börn sem að svona falla milli vita og komast kannski ekki að og fá einhverju sérfræði þjónustu og slíkt og tryggja þá að þessi grunnþættir séu þá alltaf til staðar óháð búsetu, efnahag og svo framvegis. Og við erum alveg að tala í takt, ég og ráðherra, að við þurfum að horfa á menntun miklu víðar kannski heldur en við gerum. Ég vil líka horfa á að menntun þarf að koma þverfaglegur hópur fólks því að það svo margt sem við þurfum að huga, það andlega líðanin, það félagshæfnin og svo það starffræði og lestur og svo framvegis og ekkert okkar sérfræðingur í öllu. Þannig að við þurfum held ég að leggja meiri áherslu á það. Þannig að ég ætla að koma aðeins inn á þetta aftur og svo þetta af vefsíðunni farsældbarna.is og þar að finna mjög mikið af skemmtilegu verkefni, ég ætla að benda ykkur á hana og þarna líka bara þessi megin markmið farsældarinnar. En það ýmislegt annað en lögleiðing farsældarlaganna sem hefur verið í gangi undanfarna mánuði og það svo mikið að maður bara má hafa sig allan við að fylgjast með og þetta svona smá tímalína yfir nokkra þætti sem eru hluti þá af innleiðingunni og það semst þannig sjáum við lögin,
Svo sjáum við að það íslenska æskulýðsstarfsrannsóknin sem ég að kynna inn í dag og það rannsókn sem að mennta- og barnamálaráðuneytið fór af stað með til þess að stjórnvöld ættu gögn til þess að meta stöðu barna hér á landi á hverjum tíma og geta þá vonandi forgangsraðað fjármagni inn í verkefni eftir hver staðan á hverjum tíma. Það fór líka af stað farsældardiplóma hjá félagsvísindasviði og við af menntavísindasviði þar sem ég starfa höfum fengið að koma að því líka að kenna í henni. Síðan var stofnað svokallað farsældarnet og í því koma saman rannsakendur og fólk sem hefur verið að bæði starfa á vettvangi og rannsaka málefni sem snúa að börnum og ungmennum. Það ekki ennþá komin heimasíða fyrir farsældarnetið en það búnar að vera nokkra málstofur og það von á því að það komi einhver síða. Og síðan að taka til starfa ný stofnun, miðstöð menntunar og skólaþjónustu, gamla menntamálastofnun og það ýmislegt nýtt af prófinu þar, meðal annars á að innleiða hugmyndafræði í starf með börnum og ungmennum sem það kallað nurture. Þið megið fara að hugsa og senda hugmyndir þýðingu þar hún ekki komin. Þannig að það verkefni og í þessari hugmyndafræði verið að leggja áherslu á hvað það gífurlega mikilvægt að huga að tengslum við börn og ungmenni, hvort sem það í félagsstarfi, hefðbundnu skólastarfi eða annar staðar. Og tengslin og það að skapa virðingu og sína umhyggju, að það sé forsenda þess að börn viti hvert þau eiga að leita ef eitthvað kemur upp á, þeim líður illa, aðstæður ekki góðar og svo framvegis og jafnframt vitum við að starfsfólk sem hefur öðlast virðingu í huga barns og barnið treystir viðkomandi, það verður miklu tilbúnara til þess að hlusta og vera með og svona stíga í takt í starfi með þeim starfsmanni. Og síðan glænýtt verkefni og það foreldrafræðslan sem fara fram í skólunum sjálfum. Hugmyndin að það var bara samþykkt í þessari viku að styðjast við hugmyndafræði sem hefur verið kallið Invest in Play og það verður farið á námskeið núna í vor varandi þetta og hugmyndin að innleiða, það komnir tilraunaskólar, leikskólar og hugmyndin að byrja að prófa að innleiða það næsta vetur. En að íslensku æskulýðsstarfsrannsókninni. Við erum að kortleggja ýmsa farsældarþætti, minnst þetta svo fallegt orð, skýrslurnar okkar heita núna farsældarvísar og þeir vísa þá til þessara þátta sem ég nefndi. Við viljum vera með snembart inngrip, þið sjáu reglífina þarna á myndinni. Við viljum vera að koma með þessi verkfæri, þau fái skólaþjónustu, þegar að koma fram fyrstu merki þess að kannski eitthvað gangi ekki nógu vel. Hérna sjáu þið síðan annars vegar vefsíðu Íslensku æskulýðsstarfsrannsóknar, þar sem svokallað vefmælaborð og þar hægt að skoða eftir kynjum, svæðum og svo framvegis ákveðnar niðurstöður. Það ekki búið að setja inn öll gögnin en það verður svona núna eftir því sem líður á vorið og svo sjáum við þarna hægra megin ráðherra þegar hann að kynna farsældamælaborðið sem ráðuneytið verður með og við erum auðvitað að starfa með því fólki sem að vinna því að því það verður að nýta niðurstöðurnar úr í það mælaborð. Og þar erum við að fá svona kannski einfaldari mynd, svona vísitölur ákveðna stöðu í málaflokkum. Og það verður líka á næstu mánuðum tilbúið. Þetta bara mjög flókið verkefni og til þess að við séum að fá tölusuginn tekið marka og það þarf að vanda vinnubröðin. En við leggjum árlega fyrir grunnskólanemendur í annað hvert ár framhaldsskólanemendur og þriðja hvert ár fyrir ungt fólk utan skóla. Og núna bara í gær var við að samþykkja fyrstu utanskóla skýrsluna og hún mun fljótlega koma inn á vef í æ. Og við erum síðan í samstarfi við fjölmarga aðila. Við erum auðvitað í samstarfi við fræðafólk, Farsældarnetið sem ég nefndi áðan sem rannsakendur
á starfi með börnum og ungmennum. Síðan erum við að vinna með landlækni. Við erum búin að vera að vinna í mjög auknum mæli með ríkislögreglustjóra og þeirra nýta niðurstöðurnar okkar til dæmis ofbeldi. Í nýju rannsókninni sem við leggjum fyrir núna bara miðjan febrúar, þá erum við til dæmis að spyrja vopnaburð í skólanum, vegna þess að það hefur verið svona í umræðinni, þannig við reynum að, jafnvel þó við viljum vera með svona einhverja stöðugar mælingar sem við fylgjumst með í tímalínu, að þá reynum við líka að bregðast við því sem kemur upp á hverjum tíma og þetta var eitt af því. Þarna sjáum við svona dæmi þætti sem við erum að mæla og ég ætla bara að leyfa ykkur svona horfa aðeins. Svo auðvitað aðrar rannsóknir í samfélaginu. PISA að skoða kannski meira menntunarþættina, fjölmiðlarannsóknin að skoða meira samfélagsmiðlanotkun og svo framvegis. Þannig að við erum að reyna skólapúlsinn og við höfum verið í samtali við aðra rannsakendur svo við séum sem minnst að spyrja börnin aftur og aftur sömu spurningana. Það mikilvægt. Þarna sjáum við Nurture UK og Nurture Glasgow. Þar hægt að finna upplýsingar þessa hugmyndafræði. Ég vil bara svona rétt setja þetta hérna upp. Og þarna svo aftur það sem ég nefndi með nýja námið. Farsældardiplómuna sem þið sjáu þarna með grænu línunni. Það nýbúið að samþykkja nýtt diplómanám í félags- og tilfinningahæfni í skóla- og frístundastarfi sem verður ótrúlega spennandi og Oddný mun verið í doktorsnáminu sínu að kanna innleiðingu farsældar. Síðan eru alls konar námskeið, við erum til dæmis í uppelds- og menntunarfræðinni bæði með meistaranám og diplómunám í Farsæld og fjölbreytt samfélag, þetta alltaf að breytast þessu nafn, Farsæld og fjölbreytt samfélag og þar eru meira að huga svona að samfélagslegu umgjörðinni sem snýr að farsæld barna. Og síðan sjáum við þarna til dæmis námskeið sem í tómstundafræðinni, þannig að við erum svona að fræða fólki á mismunandi stöðum í kerfunum að huga þessu rannsóknarefni. Þetta svo Invest in Play, hugmyndafræðin og hvet ykkur til að fara þarna inn og kynna ykkur þetta efni og ég verður þar ánægð aðnjótandi að fara í apríl til Dublin og fá að tala við rannsakandi sem hafa verið að nota þetta mælitæki. En loksins að niðurstöðum AI. Og Hans Haraldsson hjálpaði mig að keyra gögnin, þannig að hann á nú aldeilis í þessum fyrirlestri líka. Þarna sjáum við þátttöku í mismunandi tómstundastarfi og íþróttnar á flestum skólunum eru hæstar. Svo vitum við að með aldrinum og þá kannski minnkar þessi formlega skipulaða íþróttaþáttaka og það eykst eins og við sjáum í línu númer 2 að nemendur fara þá að fara í ræktina. Ég verð að segja það að eftir COVID þá finnst mér þetta bara góður árangur hjá félagsmiðstöðunum. Við erum að sjá að stelpurnar sem eru yfirleitt aðeins lægri til dæmis í hópíþróttum og að þær eru að sækja félagsmiðstöðuna meiri heldur en strákarnir. Og í 10. bekk það 1/4 af stúlkum. Og síðan það listnámið sem við megum alls ekki gleyma í umræðinu þegar við erum að tala tómstundir. En það þó athyglisvert að hvað íþróttnar koma skýrt fram þegar við erum að skoða tómstundaþátttöku í tengslum við ýmsa farsældarvísa. Það eitt sem var athyglisvert að það var rosalega mikil skörun í tómstundastarfinu sem þýðir það að mikið af krökkunum sem var í íþróttastarfi var líka í margs konar annars konar starfi. Og ég held að þetta sé bara eitthvað sem við þekkjum öll sem höfum verið á gólfinu með ungu fólki, að það eru svona þessi krakkar sem eru mjög virkir, sem eru kannski fengnir til þess að koma inn í alls konar ungmennaráð, taka þátt í einhverjum viðburðum og svo framvegis. Þannig að við vorum ekki að sjá svona, já, þið sjáu það kannski á eftir, ég útskýrði betur á eftir. Þannig sjáu þið svo bara kynjaskiptinguna, en annars sömu niðurstöður. Og við sjáum þarna íþróttaræktin og þá eru strákarnir svona eftir því sem maður líður á grunnskólan, aðeins hærri en stelpurnar, en annars þetta svona svipað, stelpurnar meira í listnáminu.
og svo sjáum við að það heldur fleiri strákar á yngri stiginu sem ekki í neinu tómstundastarfi. Það tók sinn tíma að vinna tölurnar vegna þess að Hans komst að því þegar hann var að skoða þær að þau að tékka í alls konar box, þarna greiðin og við erum einmitt búin að vera í samtali við félagsmálfræðingan okkar hvernig við eigum að gera þetta og þau áttu að segja hvort þau var í einstaklingsíþróttum, hópíþróttum, listnámi og okkur svona og svo var opinn dálkur. Og það kom í ljós að það voru mjög mikilvægar niðurstöður, þannig að það voru 1000 opin svör sem þyrfti að kóða og þá fengust aðeins aðra niðurstöður og þessar niðurstöður miða því. En helmingur sem var á annað borð í tómstundaiðju var í fleiri en einni tegund. Þannig að þarna sjáum við 0, 1, 2, 3, 4, 5 eða fleiri. Þannig að það alveg stór hópur af þessum ungmennum sem í tómstundum sem þá á fleiri en einum stað og svo dregur aðeins úr auðvitað þáttökunni með árunum en samt sjáum við þetta svipaða munstur. Hérna sjáum við hlutfall svarenda sem í mismunandi tómstundaiðju og líka í íþróttum. Því að tala um það að það svo margir sem í íþróttum sem þá líka í öðru eða í öðru og líka í íþróttum. Og svarta línan sýnir okkur íþróttaþátttökuna. Þannig að langflestir sem eru í, eins og bara við tökum til dæmis félagsmiðstöðvarnar, að þá 85% af þeim sem eru þar, sem fara í félagsmiðstöðvar en líka í íþróttum. Og þessi svona skörun á milli hópana gerir það að verkum að þessi hópur sem var í íþróttum eingöngu eða íþróttum og einhverju öðru var langstærsti hópurinn og við fundum ekki stóra hópa eða aðgerandi hópa kannski eins mikið og við Sigrún myndum örugglega vilja finna svona borgarvitundarhópinn. Það eiginlega sami hópurinn og líka mjög virkur í tómstundastarfinu og íþróttastarfinu. Og það var sama með lista þáttökuna. Þannig að já, það bara kemur sterkt út fyrir íþróttirnar. Og þannig að við ákveðum að skipta þá, þegar við vorum að skoða tengsl við alls konar áhættu þætti og verndandi þætti, að skipta í 4 flokka. Það voru þeir sem að taka ekki þátt í neinum tómstundum. Þeir sem eru eingöngu í íþróttum og annarri tómstundaiðju og þá sem eru aðeins í annarri tómstundaiðju. Og þannig að flokkarnir hér á eftir miðast við þetta. Og þarna sjáum við að fyrsta súlan eingöngu íþróttir, svo íþróttir og annað eingöngu og engar tómstundir. Sjá að það svona helst bara mjög svipað, lækkar þá aðeins í 10. bekk. Og þannig sjáum við það eftir kynjaskiptingunni. Íþróttirnar eru yfirleitt aðeins hærri hjá strákunum, listnámi hjá stelpunum. Þannig að þetta í svona samræmi við þátttökusúlurnar sem við sáum áðan. Og núna að tengslunum. Tengsl þá tómstundaþátttökunnar þessara 4 flokka við ýmsa áhættu og verndandi þætti. Og þarna sjáum við tengsl tómstundaþátttökunnar við uppruna. Við sjáum þarna hjá þeim, þetta skipt líka eftir aldri og það í 7. bekk bara svona svipað hlutfall íslenskra krakka og þeirra sem eru erlendum uppruna og svo minnkar það eftir því sem þau verða eldri. Íþróttir og annað, að þá sjáum við að það töluverður munur á þeim sem eru erlendum uppruna. Annað, þá sjáum við kannski ekki eins mikinn mun, en svo sjáum við verulegan mun þarna í 10. bekk. Þannig að engar tómstundir, ef við horfum bara á engar tómstundir í 7., 8. og 10. bekk, þá sjáum við að það mun hærra hjá þeim sem eru erlendum uppruna. Svo það tómstundaþátttökunnar við félags- og efnahagslega stöðu. Við höfum ekki verið með kannski mjög góða mælingu á félags-efnahagslegu stöðu og við vorum að prófa nákvæmari mælingu í framhaldsskólakönnuninni okkar og við eigum eftir að
sjá hvernig það kemur út, en þau eru semst að meta það hversu gott fjölskyldan sín hafið það fjárhagslega. Og við skoðum semst hjá þeim sem telja sig hafa það gott eða mjög gott fjárhagslega, að þá var tómstundaþátttakan þessi. Þannig að það svona allavega merki það að hjá þeim krökkum sem að telja fjölskyldunni sína hafa það gott fjárhagslega, að þar sé þáttakan mikil og minni ef að félagsefnaðslega staðan verri. Og þetta kemur mann svo sem ekki óvart, en það getur líka verið að skýringarna sé kannski ákveðnu að leita í því að krakkar sem eru í fjölskyldum þar sem sterkari félagsefnaðslegur bakgrunnur, að þau sæki frekar í íþróttir. En það svo sem eins og með marga svona verndandi og áhættuþætti að þeir spila saman. Og svo það tengsl við lífsánægju, þau eru þess að merkja þarna á bilinu frá 1 til 10 hversu ánægð þau eru með líf sitt. Og þetta eru þeir sem að merktu við 8 eða herra sem eru þarna á súlunum. Þannig að þeir sem eru í íþróttunum eru efstir, svo íþróttum og öðru. Í 7. bekk ekki svo mikill munurinn eykst eftir því sem verða eldri. Þannig að það virðist vera einhver svona eflingaþáttur í íþróttunum og þá að vera í íþróttum og öðru tómstundastarfi. Og síðan það trú á eigin getu sem mjög verndandi þáttur fyrir alls konar áhættuhegðun og farsæld. Og þarna sjáum við hlutfalli sem telur sig oft eða alltaf geta leyst vandamál sem að þau hafa verið að takast á við síðan 2 vikur. Og síðan þáttökuna þeirra. Og þarna sjáum við að í íþróttunum og íþróttur og annað þá svona það bil helmingur þeirra sem að meta sig, hafa svona góða trú á eigin getu, en síðan aðeins lægra með annað eingöngu og langlægst hjá þeim sem að taka ekki þátt í neinum tómstundum. Og hversu auðvelt eigum við að vera í samskiptum við foreldra okkar, við erum með mælingu bæði fyrir móður og föður. Og þarna sjáum við þá hlutfall þeirra sem að eiga auðvelt eða mjög auðvelt með að tala við foreldra sína, að þeir eru í tómstundum. Það væntanlega miklu meira samtal, áhugi fyrir að leita eftir í á hverju barni hefur áhuga, hvatning, stuðningur og svo framvegis, sem að ríma svo sem við svona fræðilega greinar á þessu sviði. Og síðan faðir berið saman tölurnar aðeins hærri fyrir móður en föður, en svipað mynstur. Og síðan ef við hugum að áhættu þáttum eins og að drekka áfengi og nota kannabis, að þá sjáum við tengsl á milli þess að hafa notað áfengi síðustu 30 daga og þess að vera í íþróttum. Það mjög veik tengsl þarna 7. og 8. bekk. Þetta reyndar lítill hópur, en það allavega lægstu tengslin hann í 10. bekk þegar þau eru farin að prófa að nota, og svo íþróttur og annað. Og síðan 14% hjá annað og engar tómstundir. Þannig að það virðist vera einhver verndandi þáttur. Það reyndar ennþá áhugaverðara að skoða þetta þegar þau eru komin í framhaldsskólann. Þegar þá áfengisneyslan orðin algengari og þá fengjum við væntanlega svona aðeins skýrar niðurstöður. Þetta allavega bendið til þess að þetta sé verndandi. Svo átnum við hverju, þessi var bara fyrir okkur 2. Já. Því það ekki nóg bara við starfsfólkið á gólfinu og allt það sem að heldur þarf líka að vera stefnumótun stjórnvalda. Og það ótrúlega mikilvægt. Þannig að gildi okkar allra í því að taka þátt í að þrýsta í aðgerðir sem að vernda börnin okkar eru svo mikilvægar. Og við þurfum öll að láta í okkur heyra því að það mjög mikill vilji til þess að hlusta ekki. Og það alltaf verið að tengja, sem mjög leiðilegt, það alltaf verið að tengja áhættuþættina við verndandi þætti. Það verið að styrkja íþróttamót með því að auglýsa bjór. Það verið að setja Svens, hann að sópa hann svo duglegur á íþróttavellinum. Og þetta bara mjög truflandi og óþolandi að þetta fá að viðgangast. Þá ég búin, Árni, með þetta. Já. Ég kynntist Árna í gegnum þetta og Facebook síðan hans.
Svo það kannabisið og þá sjáum við bara að hópurinn sem hefur þá reykt mest kannabis þá þeir sem ekki í neinum tómstundum. Og þarna sjáum við þátttökuna og erum að skoða tengslin við depurð. Við vitum það að þeir sem að finna þá fyrir depurð síðastliðna 6 mánuði, oft einu sinni í viku en það vikulega. Og við vitum það auðvitað að sé maður að glíma við depurð, að þá er maður örugglega ekkert mjög tilbúin að rífa sig út og fara í mjög krefjandi íþróttaiðkun. Þetta sjáum við það þarna á tölunum, að þarna eru lægstu súlurnar, íþróttasúlurnar. Það er bara þannig að þú kannski dettur út ef þið líður ekki mjög vel. Og þarna sjáum við kvíðan og það er bara það sama mynstri. Hins vegar hefur hreyfing alveg gríðarlega góð áhrif á þá sem að glíma við andleg veikindi. Þannig að þetta er hópur sem að þyrfti að hlúa að og halda hreinlega hreyfingu að sem er ekki samkeppnismiðuð. Og þarna sjáum við að við erum að skoða þátttöku hjá þeim sem hafa lent í slagsmálum einu sinni, 2, 3, 4 sinnum eða oftar á síðastliðnu ári. Og við vitum það að einelti og ágreiningur meðal nemenda í grunnskólum, hann er mestur yfirleitt á miðskólastiginu og svo dregur úr honum eftir sem að þeir þroskast og líður á grunnskólan. Og við sjáum það alveg á þessum tölum og við sjáum kannski ekkert mikinn mun milli hópa þarna en við höfum líka rætt að ef til vill þurfi að gera spurningarnar svolítið skýrar og skýrari þannig að hafa lent í slagsmálum, þú veist, varstu gerandi eða varstu fyrir því og svo framvegis. En við reyndar líka spurðum hvort það hefur verið ráðist á þig og þú lamin eins og oft síðastliðna 12 mánuði. Og þá sjáum við að þeir sem voru í íþróttunum að þeir eru að skora lægst á öllum aldursstigum. Síðan jafnvel ennþá hærra íþróttir og annað og síðan langlægst hjá þeim sem eru ekki í neinum tómstundum. Og þarna sjáum við hlutfall þeirra sem eru að leggja í einelti og leggja aðri í einelti og við sjáum að þeir sem eru ekki í neinum tómstundum í 6. bekk þegar að eineltið er mjög algengt að það er svipa á næsti flokkur við en hæsta súlan áfram í 8. bekk og svo í 10. bekk vitum við að það hefur auðvitað dregið mjög mikið úr því eineltinu. Mér langaði svo að setja þessa glæðru inn því að nýlega lauk meistaranema við að skrifa ritgerð hjá mig þar sem hún var að skoða Farsæld barna sem hafa búið svona viku á 2 heimilum. Og það var mjög áberandi í gögnunum hvað börnin lögðu mikla áherslu á því hvað svona íþrótt- og tómstundaþátttaka var vendandi bæði meðan það var erfiðast eftir skilnaðinn og jafnframt svona þegar leið á. Og félagstengslin sem voru í kringum tómstundaþáttökuna. Og sérstaklega strákarnir töluðu alltaf fótbolta í öllum viðtölunum. Og þetta er mikilvægt og þau töluðu það að það væri svo mikilvægt að foreldrarnir byggja nálægt hver öðrum. Af því þá gastu verið að halda í sömu tómstundaþáttökuna, verið að fara milli heimilana og þeim leið miklu betur. Það var ekki eins mikið svona tætingur á þeim. Og þetta er eitthvað sem við þetta foreldrar þurfum að hugsa í samfélagi þar sem svona helmingur hjónabanda endar. Aftur að þessu sem að ráðherra nefndi og ég nefndi í upphafi erindisins að menntun er vítt hugtak. Það snýr að svo fjölmörgu, sé börn að glíma við skólaförðin eða hvað sem við viljum kalla það, að minnsta kosti ekki að líða vel í skólanum og það hafa verið mikla fjarvistir, að þá eru svo fjölmörg önnur tækifæri í að virkja ungmennin og það að virkja þau er gríðarlega vendandi þáttur. Og þá skiptir ekkert svo miklu máli hvort þau eru að taka upp svona fundi eins og við erum á núna, spila í hljómsveit, fara hestanámskeið eða fá að horfa á bílaverkstæði. Það að æfa virknina og vera meðvitið það er
gríðarlega mikilvægt. Og í þessu sambandi að það langar mig að sýna ykkur kafla sem birtist núna í lok síðasta árs sem að ég skrifaði með Ólafi Páli Jónssyni og Sigrúnu Albjörnsdóttur sem er með okkur hérna í dag. Og þar vorum við að skoða hvernig við getum byggt svona sjálfbært og inngildandi samfélag þar sem við værum að huga að velferð ungs fólks. Og ég flokkaði niður í töfluna þarna sem þið sjáu, annars var foreldri, skóla, tómstundastarf, samfélagsþættir og svo gildismatið. Og alveg sem ég nefndi hérna í glærin okkar Árna, að þá skiptir auðvitað ótrúlega miklu máli þetta starf sem við erum með á vettvangi, en líf okkar er jú ein heild, það er heima hjá okkur, skólinn, tómstundastarfið og annað. Þannig að það þarf heima að hlúa að velferðinni, þess vegna er frábært að það er að koma foreldranámskeið. Það þarf að gefa fjölbreytt tækifæri til mismunandi menntunar. Það er engin ein menntun betur en önnur. Það er hvaða menntun hentar hvaða barni, þannig að farsæld þeirra sé sem best tryggð. Að við séum að bjóða upp á menntun, sem ég held að við getum verið stolt af hér á Íslandi að við erum að bjóða upp á góða menntun. Við þurfum að vera með stefnumótun sem styður við farsæld og við erum líka að fara í þá átt. En síðan þurfum við að hlúa ákveðnum gildum. Barnvænum gildum, fjölskyldugildum og það tengist meðal annars því sem að ég nefndi hérna varðandi vímuefnin og auglýsingar á þeim, en líka bara að nálgun sé barnmiðuð alla leið. Og við höfum alveg fundið fyrir því í íslensku æskulýðsrannsókninni að fullorðnu fólki finnst mjög erfiðar niðurstöður sem segja að það sé einhver vandi í lífi barna. Við spurðum unga fólki hvort þeim finnst erfitt að svara svona spurningum og þeim fannst það ekki svona erfitt eins og fullorðna fólkinu. Þannig að núna munum við alltaf að vera í samstarfi við Samfés að rýna IA-listan okkar, fá þeirra viðhorf, ekki bara okkar fullorðna fólksins. Og það verður spennandi. Við náðum því ekki fyrir fyrirlögnina núna, en Samfés hefur lofað okkur að vera með okkur í þessu verkefni og við hlökkum mikið til. Þannig að það er bara margt spennandi framvindan. Mér finnst ótrúlega margt jákvætt að gerast. Við þurfum auðvitað áfram alltaf að glíma við ákveðnar áskorunir. Svona leið maður tekur 2 skref áfram þá er það oft þannig að maður togar 1 tilbaka. En við þurfum bara að halda þessari sýn og gildunum okkar þannig að við viljum hlúa að börnum og farsæld þeirra alla leið. Oft fyrir að vera að tala það að þess að ég sagði oft við vinkonum mína þegar ég flutti frá Bandaríkjunum, ég var búin að búa þar í 5 ár. Ég bjó reyndar ekki í New York eða einhverju svona mjög streituvaldandi umhverfi. En þegar ég flutti heima þá voru skólasystur mínar úr lagadeildinni allar á barmi taugaáfalls. Við að vera að reyna að eiga börn, koma sér upp starfsframa, sinna heimilinu, tómstundum og svo framvegis. Og ég held að við séum bara stundum aðeins að setja of mikið í daglegu körfin okkar og við þurfum að virkilega taka frá tíma fyrir börnina meðan að við erum að sinna þessu ótrúlega skemmtilega verkefni sem að styðja þau til farsældar út í lífið. Takk fyrir. Kæra þakkir. Þá er komið að erlendum gesti, honum Björn Andersen, sem að starfaði lengst við Institution for Socialt Arbeiði í Gautaborgarháskóla. Björn er með doktorsgráðu í því sem heitir þá social work eða félagsráðgjöf. Meðal sérsviða hans er leitarstarf á vettvangi og á þeim vettvangi hefur hann mikla reynslu, bæði sem starfsmaður á plani og ekki síður sem fræðimaður. Einhver ykkar hér inni kannist við leitarstarfseminni í Angerat hverfinu í Gautaborg sem meðal annars byggir á hugmyndum Björns og samstarfsfélaga hans. En Björn hefur ritað fjölda fræðigreina leitarstarf og er vel virtur og þekktur í hinu alþjóðlega umhverfi. Welcome Björn. We should welcome Björn here to the podium. Now we see if the slides magically work.
Perfect. That's fine. Thank you. Thank The floor you. is yours. Thank you. Okay, thanks. Thank you very much for inviting me here to Iceland, to Reykjavik. It's actually my first time here, so I'm quite excited about, well, meeting you and also looking at all interesting and beautiful things you have around here in Reykjavik. Now, obviously, I will speak English. It's not my first language, as you have probably already recognized. I will try to speak slowly. However, my experience is that once I start speaking, I get so excited about what I'm saying myself. Unfortunately, not always that the audience find the same excitement, but anyway. So sometimes I perhaps rush a little. And also, I know we are a little late in schedule, and the coffee break is after my presentation, so I guess I have a tough job to do here. But anyway, if I say something which is very unclear, or if so please don't hesitate to say that, because it could be that I either just blur about the words or that I use the wrong words. So please. Okay. Now, what I'm going to talk to you about is basically this question: how do social or youth workers get in contact with the persons they are supposed to work with? I mean, I think that is seems like a quite self-evident question. I can see quite a number of you here are young persons, and perhaps you're studying or whatever you're going to be. You're going to work with youth work. I think quite often we don't ask ourselves this question because we are so used to that there are systems for connecting youth workers with young people. I mean, usually we work in settings, in buildings, in offices, in youth clubs, and people come there. Or we can also say to them that they have to come there, at least if we are social workers. And of course, sometimes they quite voluntarily seek us up. So there are a number of differences. But the thing is, and what I think we should consider a little today, is that all these buildings, all this environment, and all these settings, they're not neutral. They say something. And when you work as a youth worker and you have this kind of setting around you, or a social worker, then your profession and what you are saying and the relation you have to the person you are talking to will be affected by the situation you have. The material, the spatial design will talk through you and with you, and you have help by the spatial design. I mean, just look around here. I mean, it's much easier to talk to you when I stand here, I have a mic, and you sit there. I mean, spatial design really help us to see what is going on here and what is supposed to happen in this room that we are in. And that's good. And I'm not against that. I think that has to be clear first. But what I do say is that actually you could consider a way of finding the people that you should work with in settings that are not organized or controlled by yourself. And that is what we call outreach work. I must say, I'm not really sure of the Icelandic term here, what you would say. I'm looking at Arni because yes, that's good. Okay. Yeah, that's good. But because the thing is that what I want to say here, and of course I have a mission. I will of course say that this is good. And I think that doing outreach work is quite productive when it comes to how you can help and support young people today. And that is what I want to say. Okay, so what I want to do is I'm going to say some contextual things, but then I will talk about the professional role that is connected to doing outreach work. And then I will talk about what can outreach workers do once they have got the contact to young people.
And then I will say a little about ethics, and I will end up with saying why I think outreach work is important today. Now, first, some contextual matters. How is it? Are you following me or? Yes. Okay, I just want to do a very brief history. I mean, when we talk about outreach work as a youth work effort, normally the first project that we mention is the Chicago area project, which started in the early 1930s in connection to the Chicago Sociological School. I think you are quite aware of that. And just to take some numbers from Sweden, Stockholm was first in Sweden in 1956, Gothenburg number 2 in 1958, and in Oslo, which have a really good, I can say that, coming from Sweden, you know, we have to say something positive about our Scandinavian neighbors. But actually, the outreach work done by the outreach workers in Oslo is really good. But also in Stockholm and Gothenburg, of course. They started in 1969. And we have had outreach work going on since then, and it has increased, actually. So there are more outreach workers today than there were in those days. And then I think also that you should remember that, I mean, most social work and youth work has not started with people building something and then saying, well, let's do something in here. I think it's like, I was thinking, being here on Iceland, I mean, your forefathers, when they started the first parliament, which I think Iceland did, I mean, they didn't build a house. Say, let's see, this is a parliament, we have to go inside. No, they went outdoors and met there. And that is, of course, something that the early social workers, the early youth workers, they also did that. So in a way, we are upholding a tradition, which I think is quite productive. But again, we'll see about that. Now, just again, the background when this started in Sweden, that was both that there were some old issues concerning juvenile delinquency, alcohol, poverty, you know, youth problems did not sort of start or was recognized first in the 1950s. They are as old as we are. So that is not something new. But what happened during the 1950s was that we had this English-American culture. Suddenly we had music, we had cars, we had, in the 60s, long hair, and also I had that, but you know, I haven't really the sort of genetic possibilities nowadays, anyway. So young people, they were suddenly very visible. And also, they met outdoors on squares, streets, and also visited youth clubs and all that. So much happened. And actually, there were a lot of people saying, what is this? I think in order to find out, we have to go and meet them. So that was one reason why outreach work started in this period. And then I also, of course, it's very important to say that during the 1950s is also a period when the public sector is growing. Because most of what I will be talking about, at least in a Swedish perspective, I will come back to that soon, is done by the public sector. And I know that there are NGOs, very important ones, also in Sweden and, of course, here. But for this speech, I will lump everybody together. I hope that's okay. Now, just to get the full grip here, if we look at to which target groups, which areas do we find, in which areas do we find outreach work today? Again, in Sweden, of course. I mean, it's among young people. It's actually also children and parents. We have in open schools for children. We have outreach work. We have in street prostitution or sex work, if you prefer that. We have outreach work. We have in relation to people having drug addiction problems. We have especially, I would say, a strong group now working with people in homelessness, and we also have people working with groups of mental illness. So
it's great variety of different groups. And what I will talk about today is mostly, I will concentrate on youth outreach work, of course, because that's the subject here. But I also think it's quite important to say that I have worked a lot with, for example, people doing outreach work in relation to homeless people. And the interesting thing is when it comes to outreach methodology, it's about the same. It doesn't really matter which target group. Of course, you have to do different things because the target group has different conditions. However, the role of the outreach worker and how it's done has a kind of similarity, and I think that's quite important. Now, one of the problems I really had when I put this presentation together is, you know, we talk about different categories here. I mean, I will talk about outreach workers, and that is persons doing outreach work, of course. I will also talk about youth workers, and quite often also about youth outreach workers. Then we have detached youth workers. And detached youth workers, I will soon explain that, is often a kind of social work youth workers. Oh, that's good. I will also say social workers sometimes. And here I think it's a little problematic because I know that I sometimes use social work in a sense that I don't think, at least, you do here in Iceland. Because, you know, in Sweden we have had development where social work has become the sort of the major label that we use for all. Oops, sorry. I said I always get so excited about what I'm saying. We use that as a general label for youth work, for, I call it leisure time. I would say leisure work here, perhaps youth clubs and all that. And we also use it for like detached youth workers and on and outreach work. So that's a very broad category. So, and I think that perhaps when you talk about social work here, it's a little bit more narrow. But you have to understand, so when I say social work, so please feel included. It's I think about all that. And then this one, I think perhaps this is not a good slide. You shouldn't have all these kind of complications here. But I think it's important to say something about the difference, or rather the similarities between outreach work and detached youth work. Outreach work is a work where it's concentrated on contact making, on initiating social exchange processes, and it provides with easily accessible social support. Detached youth work is a youth worker who first does outreach work and then also do a number of more social change efforts. That is preventive work and also all kind of, for example, individual support and all that. So I don't know if this difference here becomes clear to you, but outreach work, when we talk about that, it's about contact making, relations, initiating social change and giving some support, but that's it. But a detached youth worker is a work which also is connected to doing and self-governing some kinds of social efforts. Is that possible to see? It's not really so important for what I'm going to say, but I think that it's good, and some of my points is that it's good to have outreach works, but I think you should have the full Monty, so to speak. That is detached youth work. Okay. So now let's go to one of the important things here. Where do they find their target groups? Where do then, if we say we have outreach work, now where do they find them? Now, one of the main areas where outreach work is done is in relation to public space. And that's very important to see that we have a long tradition of young people meeting in public place. And this is actually how youth as a social category once was
obvious and evident for everybody. It was because you could see them in public life. They gathered there. It's about identity. It's about belonging. It's about having fun together. And this is something you can see way, way back. It's not just connected to cities. You can also see this on the countryside and in farming societies. So it's an old tradition, and it's good, and it's a way for young people to meet and have fun together and also talk about important things and all that. However, what is also very typical for the public life, and I think perhaps this was touched by the first presentation we had here. I didn't understand all what you were saying, but perhaps that is that we also have social problems connected to public life. Young people, when they are out doing things, they are testing things, they are testing boundaries, they are getting new experiences, they are having fun, but you know, when you decide that you must have fun, sometimes it doesn't get that fun, so you end up in, I think you used the word slagsmål. Is that also, you know, it's interesting because I listen to what you are saying and then suddenly, oh yes, this is, yes. Yes, so that is, violence is one part of public life when it goes wrong. And also, there are some groups, quite often groups that outreach workers work a lot with, who spend a lot of time in public space and who also have sometimes actually a long record of contact with, for example, social work or school counselors, and who also feel they have a lot of problem in the family and they feel that school is not for me. So for some young people, there are groups of young people who actually, you can say, use public space and meeting in public space as a compensation for what they feel are failures in other life sectors. Okay? I think most of you recognize which group I'm talking about. Now, so this is one, and again, I would say that outreach work has really been developed in relation to this. However, what we can see also is that there is a change in young people's use of public life, which is connected very much to modern media. And we also see that a number of young people spend much more time indoors in their homes. Young people today have more space indoors than they had in the 1950s. So that means that sometimes there are less young people outside. So what can then the outreach workers do? Well, outreach work has actually from the beginning both been directed towards these public spaces, but also to different institutions. I mean, definitely youth clubs. There is a long, strong connection between youth clubs and outreach work. Outreach workers working at the youth club and getting in contact with local young people that they can help to coming to the youth club and do things there. But what has actually been the most evident development during the last 10 years is that outreach work today is to a very large extent done in schools, actually. And this is something, currently I'm working with a huge material that is based on interviews with outreach workers in Stockholm. And I know the same thing is for Norwegian outreach workers. And this has to do with what I'm talking about, that the public space isn't that much used, so they find other ways to get in contact with young people. And what they do in schools is that they are, well, actually doing several things, but for the outreach approach, it is that youth workers work in the corridors and, you know, the schoolyard. That is, schools are interesting institutions in that for one thing, again, the spatial design, you have classrooms where you have a very organized activity. And then you have corridors and schoolyard where young people can much more meet on their own preconditions.
So that's where the youth workers actually work and get in contact with the young people going there. And the good thing about that is that in school you can meet everybody. So here is a new way of meeting a broader category of young people. So that's one good thing. Another thing is, which I will come back to, is that youth workers also engage in different kinds of, for example, preventive work while in school. But again, I'll come back to that. So, and then actually also in private milieux, we have seen that lately that it has been done outreach work in sort of individually to young people. This sounds a little peculiar because it's not really against the method, but that has happened. And the interesting thing that is that works quite well too, and that we get to know young youth workers can actually relate and get in contact with young people through individual contacts, and they can help them with different issues. So again, it's very much public space, schools, youth clubs, but actually we do see also a connection to the private sometimes. Now, then how is then the contact method done in practice? And here I think it's a question that I quite often get. People ask me about if there are certain methods that outreach workers use for this. But I think the most important thing to say is that what outreach workers do when they get in contact with young people is that they are really using the everyday skills that we have in order to contact and talk with one another. So what you do find is that, for example, there have been investigations made where there has been a comparison between office-based social workers and outreach workers. And what they see is that outreach workers, they often joke a lot, there is a lot of laughter, and there is very often talk about everyday matters. So it's not that kind of direct thing where you talk about social problems and anything like that. It's since you're meeting people in an everyday situation, you meet them exactly as you would do if you were a private person. So that is what outreach workers make use of. They talk and they have a quite everyday conversation, which is a way of really feeling and getting to know the persons. One of the Stockholm outreach workers said, you have to be true to yourself. And I think that is what is happening. People are really using their sort of private skills, but it's important to see that this is done in a professional situation. Now, then it's important that these contacts also can be deepened, and it can be moved towards more relation situation. And that is, a lot of outreach work is also about the maintenance of contacts. That is, you go around, you meet people in different youth clubs, school, you meet them in squares and on streets and wherever in the neighborhood, and you keep the contact up, because suddenly there will be a situation where your sort of help or assistance is needed. And one problem that many outreach workers face is that since their way of working is different from many others, many times they get the question that, well, once you're now out, can you check that? Can you check that? So this is something that outreach workers quite often have to deal with. They have to say that, no, I have my sort of concentration on my task, and I can't do a lot of extra things.
Now, when we look at how these, the process of making contact, when that works and how it is developed, there are some conditions which are quite important. For one thing, of course, accessibility. It's very easy. You often use the word low threshold. It should be very easy to get in contact with outreach workers for young people. It should also be regular in the sense that they would know when are the outreach workers there. They should be coming every now and then. And then further, I think it's important to see this is a sort of a personified relationship, that it is very important that it is the same youth workers, the same outreach workers, and that there is a continuity in that kind of relation. Because as you see, they meet a number of times before they really get in good contact with one another. Then there has to be some kind of trust. You know, one thing about visiting or getting in contact with people in settings that you don't control yourself is that you can't force them to talk to you. I mean, when you're an outreach worker, you have to in some way motivate your own existence. I mean, the contact you have with young people can't be forced upon them, since you are meeting in a place which is just as much their place as it is your place. Then they can always say, well, no, they can go away or whatever. So you have to deal with that. And in order to deal with that, you have to be in some way interesting for the young people. So you have to motivate your existence, but you have also to deal with, when you take contact, you have to be respectful and you have to show trust and empathy to a person you are meeting. That's really, really important, and you have to be a person, again, that the young people think is interesting, that you have something that you can offer. And finally, something which always is said is that it's important to work in pair. It's good to be two persons working together. Now, what's characteristic of the professional role then? Well, managing contingency. This is, as you can see, quite often there are very open-ended situations. I mean, like, it would be exactly if I suddenly started to try to make contact with you here. I mean, you never really know what will happen. Perhaps some people are very interested. Perhaps some people could get angry or whatever. So you have to be very good at dealing with that kind of openness, the contingency in the situation. And also, you also must be able to structure your performance. And again, as I said before, and this is what really affects the relation building, that you have to motivate your presence, because that is the thing. I mean, we are back to this spatial design. I mean, when you are, for example, a social worker in a social work office, then the whole situation, it is clear why you are there and what is the mission of the social worker. But this is not clear when you are doing outreach work. So this has to be cleared all the time. Of course, when you meet young people to which you have a relation, I mean, when you have come further in the work, then you don't have to do all these. I mean, then you have a relation, and then you can suddenly start to talk about really important things immediately. So do you see? There's, of course, a difference. And then also, I mean, again, if you have an appointment with a person, then that situation is clear from the beginning. However, these are not appointments, so you have to sometimes see if a young person is prepared to talk to you. And many people, and I know Norwegian outreach workers, they talk about, they use the phrase to come into position. That is, you have to feel that, well, now is a situation which actually, where we can talk about something, where he or she is interested, where something is really happening. And if that is not happening, it's better to just let it be. There will be a new situation. That is why continuity and accessibility is so important. And again,
that's also why respect is so important, because if you don't respect people when you meet them under these kind of circumstances, then they won't be interested in talking to you, of course. And as I said, it's a low threshold. So if I just want to define the outreach work, I think it could be said that, and I'm going to read this, I wrote it myself, so I have to. Outreach work is a contact-making and resource-mediating social activity performed in surroundings and situations that the outreach worker does not control or organize, and targeted at individuals and groups who otherwise are hard to reach and who need easy, accessible linkage to support. Yeah, it's actually one meaning. That's now. This is the outreach part. This is about contact making. This is about building relations and all that. But I mean, it's no use to have youth workers just taking contact with young people if not something happens. I mean, the reason why youth workers do outreach work is because they want to get in contact with young people in order to do some kind of help efforts. Okay? So it's, if you have a book full of contacts, it's no use if you don't do anything with it. So, and that's where we also enter a little into the detached youth work. Now, what do they do? Now, perhaps the most common thing is what we call linkage. And that is that, I mean, when doing this kind of outreach work, as you realize, they will meet young people with a huge variety of social problems, of ideas, of needs, and all that, and lack of resources. And it's not possible for outreach workers to deal with everything. So no matter if you also work with your own efforts, I think everybody, all outreach workers, have to do linkage. And that is, they have to connect young people to different institutions, persons, organizations, whatever, that can assist with the kind of help that they need. And in order to do so, of course, they also must motivate young people, and they must have a very good network of contacts that they can connect to. So that is really, really important. And also, what I think we should say is that actually, if an outreach worker is connecting, linking a young person to something, say it could be a series of individual talks, just with a psychologist or something, or it could be some kind of assistance in the family or whatever. I mean, what will happen then is that most outreach workers, they will continue to meet this young person in school, outdoors, or wherever, in the youth club. And what they do then is that they check, how is it working? What do you think about this psychologist that I said, does it work? Are you getting any help? So in that sense, they are supporting the effort. Do you understand? And I think, yes, I see. I got a message. So, and that is really, really important. Now, second, so linkage must be done. Second, preventive work is also really important, and you can do that on different kinds of levels, and I'm sure you know about them. And this is very good. And here, this, what I mentioned, that outreach workers very often work in schools, is that they take part and they do preventive work in schools. And then they also can do what we call follow-up or social change efforts. That is, and I think that is perhaps what you would call social work or treatment work. But outreach workers themselves don't use that phrase, but actually that is what they are doing. I mean, they have also what I'm talking about, they give individual help, they talk to young people, and they have programs for that, and they can work on all kinds of levels. They work with groups, individual, and also with the whole community. And then, also important, that is that there is a cooperation. I mean, youth workers
when they work in the field, they also meet with people at the youth club, they meet in school, of course, teachers, they meet with the police, they meet with NGOs. So there are several groups that work together, and the outreach workers, they have a very important role here to make this cooperation work. So that's, as I said earlier, this is really a multi-level approach where you can see that when taking contact with young people in the way I talked about, it will lead you to a number of different efforts that you can engage with young people. It's quick now, as you can see. Just two things more. Ethics. I mean, this is really important. When you visit and take contact with people who are not prepared, then you have to show respect. And as I said, you can't force anything. If someone says, I don't want to talk to you, well, that's fine. You will have another chance. So that is really important. And it's also, I mean, sometimes because of this quite informal approach you have, sometimes it confuses power relations. So it is very important that outreach workers are clear about that they have a mission coming there. Evidence. Now, there are American studies done saying that outreach workers actually manage to meet people that is not met by other efforts. So, and that is actually a thing I've seen also in my studies. Then I can also say that we did a time study in Gothenburg a number of years ago, and what is very evident that is that outreach workers that use a lot of their work time in order to meet young people or their parents. And the average in the groups we investigate was 41% of the time. And I don't know if you think that sounds, but you should know that at the same time, there was an investigation covering how much social workers in an office working with young people, how much time they spent for that. And that was a couple of percent, 2-3% only. So it's a huge difference. Now, finally, what makes outreach work, youth work, important today? Now, I think for the first thing, it's what I call a successful method to get in contact with young people. Obviously, I would say this works. It's evidence-based, definitely, in that sense. And it's also young people from quite different social milieux and life conditions. And I think it's important to have this kind of relation, and you can build relations on trust. And especially today, this is not something I can indulge in, but we also see today that there are a number of young people who are quite skeptical about public authorities. So you have to work with it in another way than before. And I think outreach work is really a good way to handle that. Then, as I showed, outreach work can result in a multi-level approach. You can work with a lot of things, so things are actually also happening. It's not just about contacts. Then it's very important for cooperation, and I think you have to have cooperation on the field. Otherwise, the resources are not used in a productive way. And finally, I think that there is a knowledge base. I mean, especially, again, I mentioned Oslo before. They have produced very interesting reports about the conditions for young people from what they see when they work outreach in streets and schools and all that in Oslo. So I think that is a knowledge which is very important and that outreach workers can provide with. Okay. Thank you. Thank you so much, Björn. Björn will also have a workshop in the Málstofur tomorrow, so you can also we can go deeper there as well. And maybe in the panel discussions later, we can invite Björn if there are any questions or discussions regarding this topic. En áður en við förum í kaffihlé, þá vil ég bara nýta þetta tækifæri þegar við erum heit að læra eitthvað spennandi sem að gerast erlendis, eins og í Svíþjóð, til að vekja athygli á Erasmus
að það náttúrulega fullkomið tækifæri til að fá styrk starfsstaðurinn til að fara til dæmis í study visit til að heimsækja Björn, heimsækja þau sem hafa verið að innleiða svona leitarstarf í Svíþjóð og fengi þetta allt greitt í gegnum Evrópustyrki, kjörið tækifæri. Ég horfi einnig á stóru sveitafélögin og tónstafræðingana og háskólann að það kjörið tækifæri einnig til að gera stærri samstarfsverkefni við sænsku kollegana, útbúa jafnvel námsefni fyrir æskulýðsstarfsfólk sem vil dýpka þekkingu sín í leitarstarfi, fara í reglulegar study visits og búa til eitthvað efni til að innleiða þetta hér á landi. En aðeins svona tengja þetta líka við Evrópuvítina sem alltumlíkjandi hér á þessari ráðstefnu. Ég hvet ykkur líka til að nýta tækifæri til að taka í spaðan á Björn og mynda tengingu ef þið viljið vinna með honum meira í framtíðinni. En kaffi, sjáumst eftir korter. Jæja, kæru vinir, þá ætlum við að hefjast handa aftur. Það komið að því að halda áfram með þessa öflugu dagskrá sem við erum með hér í dag. Við erum í dag búin að fá að heyra frá ráðherra svona vísun í stefnu í okkar geira sem samþykkt var fyrir núna næstum 2 árum síðan og núna byrjað að vinna eftir aðgerðaráætlun og fyrsta aðgerðin í aðgerðaráætlunni var einmitt að setja lög vettvanginn sem komið í samráðsgátt. Ég man ekki hvað faglega heitið það sem komið í samráðsgátt, en það sem verið að boða það að það eigi að fara að semja lög. Þannig að í dag og á morgun hægt að senda inn umsögn, til dæmis að segja að þetta mikilvægt eða þetta ekki mikilvægt eða hvað mikilvægt að sé haft í huga þegar farið í að semja þessi lög. Þannig að ég vil bara svona ítreka þessa áskorun á ykkur sem eru hér í dag að kíkja á þetta inn í samráðsgáttinni. Ég að hugsa hvar ég get bent ykkur á þessi lög. Samfélagsið eitthvað búin að deila þessu sem ég get sett? Og FFF búið að deila þessu líka, annars þetta í samráðsgátt stjórnvalda. Þannig að endilega að kynna ykkur það. Við erum líka búin að heyra af íslensku æskulýðsrannsókninni, þar sem þessi gögn unga fólkið á Íslandi og hver svona staða þeirra varðandi okkar vettvang og ýmsa áhættuþætti eða vendandi þætti. Og svo höfum við fengið að heyra frá honum Björn hvernig unnið að því að ná til þessa markhóps sem ekki að mæta til okkar í skipulagða tónlistarstarfi. Þannig að við erum svona að reyna að byggja þetta markvisst upp hér og við ætlum að halda því áfram því að næst á dagskrá Miriam Petra með erindið inngildandi æskulýðsstarf. En Miriam líkt og ég starfsmaður hjá Rannís og á landskriðstofu Erasmus Plus og inngildingar fulltrúin okkar í áætluninni og hjá Rannís. Og hún ætlar svona að tengja okkur líka við þetta því að eins og sást í gögnunum að þá erum við ofta að vinna kannski með þau sem eru nú þegar virk, eru í íþróttum, eru jafnvel að gera hluti sem við tengjum við. Þannig að þá gott að hafa þessa inngildandi vídd alltaf í huga. Þannig að tökum vel á móti Miriam sem tekur bara við boltanum. Halló. Takk Ari fyrir að bjóða mér að vera hér. Ekki langt að fara, skrifborðið mitt beint á móti borðarnas Ara, þannig að hann þurfti nú rétt út höndina og biðja mig að vera hérna. Það mjög gaman að fá að tala við ykkur. Ég hef talað við ykkur mörg hver áður í bara ólíkum hlutverkum. Ég ætla bara að byrja því að kynna mig aðeins fyrir þau ykkar sem mig ekki þekkja. Ég heiti Miriam Petra Ómarsdóttir Ávat. Ég fædd í Reykjavík 1990 og ættuð annarleikin til Bíldudals og hinn til Egyptalands. Ég hef verið að halda fræðsluerindi fordóma sem kannski ykkar hérna kannast við, en svo ég líka inngildingarfulltrúi landsskrifstofu Erasmus Plus, sem hlutverk sem við þurftum að útnefna einhvern í og ég bauð mig fram í það bara af einskærum áhuga á þessu hugtaki og því sem inngilding Ég hef náttúrulega þekki ákveðin hluta af því að upplifa útilokun á einhvern hátt, bara á eigin skinni, en ég hef svolítið þurft að kynna mér þetta kannski líka út frá öðrum og fleiri hliðum og ég ætla bara að tala þetta svolítið almennt hérna í dag. Ari gaf mér pínu frjálsar hendur nálgunina og ég ætla að reyna bara að hafa þetta svona á léttum nótum og halda mig við þessi tímamörk sem mér voru gefin.
En ég auðvitað alltaf til taks og til í spjall og spurningar ef einhverjar eru, sama hvort það inngildingu eða þá fordóma eða eitthvað svoleiðis. En hvað inngilding? Svona einfaldasta hátt má segja að inngilding bara viðbragð við fjölbreytileikanum. Samfélagið okkar fjölbreytt, við erum ekki öll klippt á skorin í sama mótið og jafnvel þegar við erum í herbergi fullu af fólki sem að einhverjir myndi segja væri einsleitur hópur fólks, ég þoli ekki þetta hugtak, þá getum við samt sagt að við erum öll voðalega ólík. Við höldum ekki með sömu fótboltaliðum, við hlustum ekki á sömu tónlist og við borðum ekki sama mat. En það eru kannski ekki þeir hlutir við okkur eða í okkar fari sem að skapa hindranir í vegi okkar, en það samt gott að hugsa þetta þannig að jafnvel þegar við erum líka þá erum við líka ólík. Inngilding ekki einhver föst staða eða eitthvað sem bara, skrifað á blað og við þurfum að gera. Þetta eitthvað gjörð sem við þurfum að tileinka okkur og þurfum að hafa svona hugarfarið inngildandi. Við talaðum að temja sér inngildandi hugafar til þess að geta sniðið samfélagið að þörfum, sniðið að það sem við erum að gera að þörfum fleiri ólíkra aðila. Og ég eyddi svona korteri í að búa til þetta hér, sáu þetta, til þess að allir passi inn í það sem við erum að gera. Það þurfum við svolítið að sníða kannski starfið okkar að því líka. Og við getum náttúrulega ekki sniðið starfið okkar að þörfum fjölbreytts hóps ef við vitum ekki hverjar þarfirnar eru. Þannig að samtölin og einmitt það sem eins og Björn var að tala áðan, að ná til einstaklingana sem kannski eru ekki að koma til okkar sjálfkrafa, það eitthvað sem skiptir máli og það er okkar að reyna að velta þessu fyrir okkur og sérstaklega að opna kannski á samtöl, til dæmis ef það ekki fjölbreytileiki innan starfsmannahópsins sem getur opnað á þetta. En bara svona til þess að fara aðeins yfir bara raunveruleika ungs fólks á Íslandi í dag. Ungt fólk, bara eins og þið vitið, upplifir alls konar öráreiti og getur verið út fyrir mismunandi þætti í þeirra fari. Og það kannski þetta með að vera hvergi óhultur fyrir þessum áminningum að fólk passi ekki inn í einhverja staðlaðar myndir eða það sem talið gott eða jákvætt sem dregur svolítið úr fólki. Og mér finnst það reyndar hafa skánað mjög að það miklu meiri skilningur á fordómum eða alvarleika fordóma í dag, en það hefur lengi vel ekki verið mikill skilningur á því að það þurfi að taka vel á fordómum, eins og við sjáum til dæmis líka bara eins og með bakslagið í hinseginleikanum að við kannski koma okkur svolítið á óvart að fá þetta bakslag og að þessi fordómar yrðu svona miklir, en það bara ekki nóg að vera komin á einhvern ákveðinn stað sem við teljum vera góðan og leggja þá árar í bát og hætta að vinna að því markmiði að skapa inngildandi samfélag fyrir fólk sem finnur sig innan hinseginleikans. Þannig að við erum kannski svona farin að fatta það að orðræða og bara eins og segi fordómar eitthvað sem getur haft alvarlegar afleiðingar og hreinlega brotist út bara í ofbeldi eða bara gjörðum eða breytingu á einhverju lagaumgjörði sem hefur áhrif á líf einstaklinga. En við kannski sem erum orðin fullorðin og sjáum eða upplifum hatursorðræðu eða fordóma eða höfum upplifað þetta öráreiti, við þekkjum það að geta stigið út fyrir ramman og ég ætla að koma aðeins inn á það á næstu glæru, en þetta svolítið svona staðan í dag að ungt fólk að verða fyrir rosalega miklu áreiti, hvort sem það bara í gegnum samfélagsumræðu, þótt hún sé ekki endilega beint gegn þeim beint, þau taka það samt til sín og þetta kemur í gegnum sjónvarpsefni, kemur í gegnum samfélagsmiðla, skilaboð fólks á milli, þannig að þetta svolítið þannig að ef þú ert einhvern veginn jaðarsettur þá alltaf verið að minna þig á það. Og við kannski sjáum þetta líka í þessari auknu polaríseringu að það annaðhvort eða gott eða slæmt góða fólkið, vonda fólkið, og þótt að þetta sé kannski einhver svona samfélagsumræða sem við tengjum meira við eitthvað svona sem við fullorðna fólkið erum að skoða, þá held ég að börnin fara ekkert varhluta af því.
Ég var upp í Álfhólsskóla fyrr í vetur og var með æfingu fyrir þau í svona inngildandi, þetta sem kallað æfingi inngildandi hugafari, sem ég svona er yfirleitt með fyrir fullorðna, en ég bjó til svona krakka útgáfu af henni sem í rauninni bara að spyrja fólk bara hversu oft pælir þú í að það sé hjólastóla aðgengi, bara dagsdaglega, og í rauninni mér alveg sama hvort þau pæli oft eða sjaldan í því. Tökum bara umræðuna það að fólk sem þarf á aðgengi, að það sé gott aðgengi að halda, þau þurfa alltaf að pæli því. Þannig að ef við hin erum ekki að pæli því, þá getum við skapað aðstæður sem eru útilokandi. Og ég ákvað að spyrja líka í lokin, hversu, þú veist, það var bara fullyrðing, mér finnst eins og ég geti 100% verið ég sjálft í skólanum. Og það var eiginlega bara meiri hlutin sem sagði nei, að þau gætu ekki 100% verið þau sjálf. Og mér fannst það svolítið sorglegt að þeim liði greinilega ekki alveg nógu öruggum í sínu helsta félagslega umhverfi sem að skólinn og þess vegna einmitt æskulýðsstarf og frístundastarf svo mikilvægt að því það grípur fólk kannski sem að finnur sig einmitt ekki í skólastarfi. Og jafnvel þau sem að finna sig vel í skólanum að þá getur þetta líka verið aukinn stuðningur, en ég held að þetta eitthvað sem við þurfum bara að hafa líka bak við eyrað, hvernig þeim líður ekkert endilega, það var meiri segja, ég get eiginlega fullyrt það, meiri segja þau sem að litu út fyrir að vera voðalega sjálfsörugg og þau höfðu svarað þessari spurningu neitandi því að þau komu og ræddu þetta við mig eftir fyrirlesturinn. En þessi fjarlægð og skilningur kannski á þessu öráreiti eða umhverfinu eitthvað sem við kannski sem fullorðin höfum í svona, þetta að vera einhverju forréttindastöðu umfram börn sem að kannski lifa og hrærast í sama umhverfinu alltaf. Þar sem að þau fara í skólan og þau hitta sama fólkið og hitta kennarana. Kennararnir eru kannski helsta fullorðna fólki sem þau eru í samskiptum við og svo fá þau kannski eitthvað smá breyk úr kennslunni og fara einmitt út í frístundastarfið. En þau ekkert endilega mikið að fara út í samfélagið kannski annað en sitt nær umhverfi, mögulega inn í íþróttafélögin, en annars þetta miklu minni búbla og ef ég bara tala út frá sjálfur mér að þá þekki ég það að þú veist, ég hef bara núna í dag líður mér miklu betur með það að vera Íslendingur af erlendum uppruna því að ég bara búin að fara víða íslenskt samfélag og hitta fólk með erlendan bakgrunn og bara geta styrst í þeirri sjálfsmynd að það sé ekkert neikvætt að vera Íslendingur með arabískan, miðausturlenskan bakgrunn sem líka með íslenskan bakgrunn af því ég bara hef haft það tækifæri til þess að hitta fólk og tala við fólk og ég er búin að læra í skóla og ég lærði mannfræði þannig að ég get analýserað einhverja samfélagsumræður út frá einhverjum fullorðnum sjónarhóli sem að kannski barn eða unglingur sem að sér heiminn bara í einhverjum meginn í svona svarthvítu getur ekki. Það þetta bara kannski heimurinn á móti mér og það bara ótrúlega erfið tilfinning að upplifa og skapar náttúrulega kvíða. Og við höfum miklu auðveldara með að slíta okkur út úr aðstæðum og bara ákveða við höfum miklu meira valdi yfir okkar lífi og að breyta eitthvað til heldur en börn og unglingar. Þannig að þau þurfa kannski að fá þetta breyk sem að við getum skapað okkur sjálf þegar við erum orðin fullorðin í gegnum einhvers konar æskulýðsstarf. Þess vegna sem að hlutverk ykkar svo mikilvægt að þar helsti möguleikinn fyrir þau að fá eitthvað breyk til þess að fá að vera þau sjálf og líða öruggum. Tilfinningin að tilheyra rosalega mikilvæg og hún inngildingin nátengd þessari tilfinningu að tilheyra. Þetta svona í mannlegu eðli það að tilheyra sama og öryggi, að vera útilokaður sama og ógn og það svona hægt að horfa á þetta þannig að þegar við vorum ennþá bara einhverju svona hirðingja samfélögum og það þýddi það að vera útilokaður frá sínum ættbálki að það gat bara þýtt dauði af því þú fékkst ekki mat eða vernd hópsins fyrir einhverjum rándýrum eða einhverjum óvinum. Og þar að leiðandi fer af stað eitthvað í okkar innra kerfi í heilanum á okkur, einhvers staðar í frummennskunni, fer af stað eitthvað svona viðvörunarbjöllur fara af stað þegar að við upplifum útilokun. Og þess vegna bregst fólk við á ólíkan hátt þegar það upplifir það að það sé ekki með. Og ég bara til dæmis þessi tilfinning að tilheyra, hún getur verið hún svo ótrúlega áhugaverð og kannski bara við kemur dæmi um mínu persónulega lífi að ég nýkomin heim, ég fór aðeins til Egyptalands, ég bara kom heim á laugardaginn og ég fattaði að leið ég kom heim að þessi byrði það að líta öðruvísi út eins og allir aðrir í samfélaginu þar sem ég bý hún bara var ekki til staðar og það var svona léttara einhvern veginn yfir mér þegar ég var þarna úti og ég þurfti ekkert að pæla í því, ég var bara trítuð eins og hver annar lokal einstaklingur þótt að ég tala ekki einu svona arabísku og hafa aldrei búið þar
En þessi tilfinning, hún var svo áþreifanleg þegar ég kom tilbaka og fór allt í einu að stressa mig á því aftur eitthvað svona, hvernig verður það þegar ég fer út í búð eða reyna að fá einhverja þjónustu einhvers staðar og mér mætir eitthvað leiðilegt viðhorf sem ég tengi við það að fólk haldi að ég sé bara einhver útlendingur. Þannig að þetta svona kannski þessi tilfinning sem að maður svona forréttindi að upplifa ef maður ekki að pæla í þessu, að það að tilheyra ekki sjálfsagt. Þótt að manni finnist kannski að hópur ungmenna sem maður vinnur með séu þau hljóti nú öll að upplifa það að þau tilheyri, en það geta verið einhverjir þættir í þeirra lífi sem skarast sem að skapa útilokunar tilfinningu. Að sjá tækifæri og hugsa að þetta eitthvað fyrir mig ekki sjálfkrafa hugsun. Ástæðan fyrir því ég segi þetta að við erum náttúrulega alltaf rosalega mikið að tala tækifæri. Við hérna hjá Landskrifstofu Erasmus Plus, Erasmus tækifæri, þau eiga að vera fyrir öll. Og það kannski ekki nóg þegar verða að skapa tækifæri, hvort sem að það fyrir einhver Erasmus-verkefni eða bara æskulýðsstarfs almennt, að setja upp eitthvað plaggat eða vera með eitthvað kall og segja bara þið eruð öll velkomin, af því það rosalega mikið af fólki sem hefur aldrei séð sjálft sig einhvern veginn speglast í þessum tækifærum og upplifar þar af leiðandi að þetta sé bara ekki fyrir þau. Og það rosalega mikilvægt að það þurfi þá við munum svona að rétta út höndina til þess að toga þau inn, og það til dæmis eins og þetta sem að Björn kannski var að tala áðan, þessi leitunarstarfsemi eða þetta leitarstarf að fara og tala og búa til þessar tengingar og samtöl svo mikilvæga, því að annars við erum öll að vilja gerð, við ætlum að gera frábært verkefni sem inngildandi fyrir öll, en svo kemur enginn sem að tikkar í einhver box. Það koma bara þau sem eru svona usual suspect sem að mæta á einhver svona verkefni, sem alltaf frábært, en við þurfum kannski bara að fara aðrar leiðir til þess að toga þessa einstaklinga inn, og það inngilding það líka, það þessi gjörð. Það ekki bara það að við erum opin og við viljum fá allt fólk, en við þurfum svolítið að sníða þennan kassa einhvern veginn öðruvísi heldur en hann kemur einhvern veginn out of the box. Þannig að inngilding að búa til þessar aðstæðar þar sem fólki líður eins og það tilheyri og skapa umhverfið og svo rétt út höndina til þess að toga það inn. Inngilding þessi svona kannski lausn sem við höfum við útilokun, og hún svona eins og viðbragð við fjölbreytileikanum en líka einhvern veginn lausn við útilokun. Útilokun, eins og ég sagði áðan, skapar tilfinningar ótta, og það sem að ótti gerir, hann elur á kvíða, og við sjáum rosalega oft líka þegar fólk hrætt, og það kannski endilega á ekkert auðvelt með að setja hendur á það, putta á það hvað það sem það hrætt við. Það veit bara einhvern veginn að það tilheyrir ekki, og það svo rosalega fjölþætt hvað það getur verið. Þú getur verið einstaklingur sem veist að þú passar einhvers staðar inn í hinsegin og þú veist ekki alveg hvað það og þá ertu kannski með einhvern ótta það hvernig mun fjölskyldumynstri mitt vera þegar ég verð fullorðin, og ég kannski sem einstaklingur sem passa inn í þessa kynjatvíhyggju hef aldrei þurft að pæla í því að það sé eitthvað sem muni hafa áhrif á líf mitt. Manneskja með erlent nafn sem það þarf að sækja sumarstörf, menn allir vinirnir fá vinnu, fær ekki vinnu. Þetta eitthvað sem þú upplifir kvíða gagnvart. Og það svona alls konar þættir sem svo kannski bara byggjast ofan á hvern annan, ef þú ert með, ef það eitthvað sem við þig sem skarast. En kvíði og ótti sem kemur út frá þessari útilokun getur náttúrulega skapað tvennt. Það andfélagslega hegðun, einhvers konar þú vilt hefna þín á samfélaginu sem olli þessu, eða þá að fólk fer í niðurbrot eða deyfð, og þá náttúrulega skapar og viðheldur þunglindi og kvíða. Og þetta náttúrulega bara ekki gott fyrir samfélagið, þannig að þetta miklu stærra samfélagslegra vandamál heldur en við kannski, maður gerir sér grein fyrir. Auðvitað vitum við öll að fordómar og útilokun sé slæmt, en við erum kannski ekki alltaf að horfa á það í stærra samhengi. Þetta kostar samfélagið okkar peninga, ef við þurfum að horfa á þetta út frá einhverju kapítalísku sjónarmiði sem ég þoli ekki, að þá það bara mjög dýrt að fólki líði illa. Og við bara missum fjármagn sem við getum verið að setja í eitthvað annað þegar að fólk útilokað og því líður ekki vel og það ekki að taka þátt. Og annarkvort það einmitt að fara þá út í það að brjóta niður, og þess vegna sjáum við rosalega oft þá einstaklingar sem að hafa hvað hæst og eitthvað kannski ofbeldisfyllstir einmitt þeir sem að þurfa þessa útréttu hönd og kannski líka einhverjar jákvæðar fyrirmyndir með svipaðan bakgrunn eða svipaða reynslu sem að við höfum kannski ekki endilega haft hingað til í starfinu. En svo aðrir sem einmitt fara bara í niðurbrot og í svona deyfð, og ég bara, ef ég tala bara út frá sjálfur mér, þá var ég í þeim hópi sem að kannski bara fór rosalega inn í mig, og það var í rauninni, það var eiginlega, og ég man ennþá eftir þessu mómenti, og ég tala rosalega oft það að kennari minn í 9. bekk, hún sagði þegar ég var að fara að ákveða menntaskóla, þá ætlaði ég bjó bara upp í Breiðholti og ég ætlaði bara að fara í
hverfisskólann þar af því að ég hélt að ég gæti ekki gert neitt annað af því að bara ef þú ert með innflytjendabakgrunn og býrð í Breiðholtinu og æfir handbolta í Breiðholtinu þá ertu bara í Breiðholtinu sem bara gott og blessað, ég elska Breiðholtið en hérna hún svona tók mig til hliðar og sagði bara þú veist ég held að þú hefði bara gott af því að vera í bekkjakerfi af því þú ert ekki nógu félagslega sterk, hún sagði það ekki alveg með þessum orðum en hún var basically að segja mér að ég myndi kannski bara tínast svolítið ef ég færi í áfangakerfi skóla þar sem væri ekki, hún sagði bara að þú þarft þetta utanumhald sem að bekkurinn skapar þér og fór mjög fínt í þetta og þú veist, ég vissi alltaf að hún væri ánægð með mig sko námslega en þú veist, þegar hún sagði þetta þá fékk ég eitthvað svona, já betur, get ég það? Get ég sótt eitthvað annað? Og hún var bara eitthvað svona, já þetta getur gert það. Þannig að ég endaði á því að sækja og fara í bekkjakerfi sem að algjörlega, þú veist, eftir á að hyggja var algjörlega rétt hjá henni. Hún þekkti mig örugglega betur heldur en ég þekkti mig sjálf. Eins og rosalega oft með fullorðið fólk sem að vinna með ungu fólki svona dagstaglega, það kannski svona sér og maður svona þjálfast í því væntanlega að sjá þessi atriði. En þegar ég fer síðan í framhaldsskóla og fer í rosalega lítinn bekk og næja eignast vini bara taka þátt í einhverju félagslífi sem að ég ekkert svo viss að ég hefði þorað að gera ef ég hefði verið í einhverju rosalega stóru umhverfis því að ég þurfti bara mjög mikið að þess að halda. Þetta var eitthvað svona sem að bara fleytti mér það langt að ég hef það sjálfsöryggi að standa hérna fyrir framan ykkur að tala og bara ég tók einhver leiklistanámskeið í skólanum og eitthvað þannig að ég basically upplifði það að ég hefði eitthvað fram að færa annað en það að vera bara krakki á Breiðholtinu sem yrði bara búið í Breiðholtinu alltaf að vera bara innan þeirrar búblu að Breiðholtinu algjörlega ólöstuðu. En æskulýðsstarf einmitt sko kjörinn vettvangur fyrir þetta að sjá fólk þar sem það mæta í þar sem það og rétta út þessar hendur sem að þarf til þess að draga það inn í einhver hlutverk til dæmis sem að geta eflt þau þannig að þau fari kannski og þori að taka einhver skref, fá þessa aðstoð við að sækja einhver draumastörf eða einhver námskeið og jafnvel eins og ef ég fæ að vera með smá Erasmus áróður að fara með þau eitthvað út fyrir landsteinana, eitthvað sem þau hefðu kannski aldrei tækifæri til að gera og það kannski, þú veist, það svo mikilvægt að mér finnst svo magnað eftir að hafa núna síðan ég byrjaði að vinna hjá Rannís sem haustið 2020 þá hef ég komist svona með annan fótinn inn í þetta æskulýðsstarf sem að þið eruð að gera og mér finnst þið bara búa yfir svo ótrúlega bara í rauninni mikilli heppni að því hvað þið getið bara sniðið ykkar starf að ólíkum þörfum unga fólksins sem að skólarnir get ekki gert, framhaldsskólarnir get ekki gert þið getið gert það, þið hafið þennan leir í höndunum sem þið getið mótað eins og þið viljið. Ég ætla að koma upp nokkra punkta hérna í lokin. Ekki endilega bara búa til átaksverkefni fyrir ákveðna hópa ungt fólks. Maður sér það rosalega oft. Bara við ætlum að vinna hérna bara með krakka af erlendum uppruna eða við ætlum bara að vinna með einstaklinga með fötlun og eitthvað. Þú veist við þurfum að vera duglegri í að taka það inn, að vinna með þetta saman. Þið getið kannski sett niður þessar spurningar hérna sem ég set með hvaða fólk það sem að mætir ekki, hvernig get ég náð til þeirra og stundum virkar þetta kannski óþægilegt í byrjun ef þið þurfið að fara að hafa kannski samband við einhverja málhópa félög eða einhver hagsmunasamtök sem að vinna kannski nánar með þessum hópum en það kannski bara eitthvað sem þið þurfið að gera einu sinni, tvisvar í byrjun og svo þegar komið eitthvað flæði á það þá kannski þarf ekki að fara að gera það. Þannig að stundum inngilding svona pínu óþægileg í byrjun en hún þetta effort sem við þurfum að gera og þetta hérna inngilding að taka burt þennan múr sem í kringum fólk, hindra það til þess að mæta, hindra það frá því að mæta og það rosalega gott að vera með góðar fyrirmyndir sem ég hveti auðvitað ykkur til þess að huga að fjölbreytileika í ráðningum starfsfólk líka en þetta traust og aðgengileiki sýna því, þú veist, skilninga þið vitið ekki allt en þetta oft svona eitthvað, þessi forvitni, hún skilar manni langt að mynda samtöl og tala við ólíka hópa fólks bara hvernig þau myndu vilja hafa starfið, hvað myndi þurfa til að þau kæmu og reyna svona að sníða það að þeirra þörfum. Svo má náttúrulega ekki gleyma því að við erum ekki bara eitthvað eitt. Við erum rosalega margt. Við getum verið með fötlun og hinsegin og einhverjar sértækar námsþarfir og líka dökk af erlendum uppruna og það rosalega oft þannig að þetta kannski sá mest ábyrrandi flokkur það sem eða ábyrrandi eiginleiki það sem flokkar fólk og það kannski bara sett í hóp út frá því
og við þurfum kannski svona líka aðeins að skoða þá dýpt og hvernig við getum komið því inn. Kynna æskulýðsstarfið á ólíkan hátt. Við þurfum kannski að fara einhverjar ólíkar leiðir, jafnvel að hafa foreldrakvöld til dæmis með túlkunum, bara því að það ekkert endilega sjálfgefið að fólk viti hvað æskulýðsstarf Það ekkert þannig í öllum löndum að það sé æskulýðsstarf sem með einhverju sérmenntuðu starfsfólki. Fólk veit ekkert endilega að það geti treyst bara hverjum sem fyrir börnunum sínum og það kannski minna líklegt til þess að sækja eða senda börnin sín í tómstundir þegar það veit ekki endilega hvað í boði. Það heldur kannski að það þurfa að borga fyrir það að barni mæti í félagsmiðstöð og það hefur ekki efni á því. Þannig að samskiptin þurfa líka að miða svolítið við það. Við þurfum náttúrulega líka einmitt að hvetja unga fólki áfram á þeim sviðum sem þau eru góð í. Þannig að það kannski einhver sem lætur illa eða eitthvað sem gæti verið mjög góður í að vinna að einhverjum tæknimálum, fá hann til þess þá aðalega til að aðstoða við eitthvað svona, gefa þeim hlutverk, það oft eitthvað sem skila sér langt. Bara svona í þriðja sinn og síðasta Erasmus býður upp á sérstaka styrki fyrir inngildingu, þannig að ef þið viljið fara í verkefni sem eru bara, ef þið eruð að gera Erasmus-verkefni, þar sem ég að segja Erasmus-verkefni, þótt að þið séu ekki með einhverju svona inngildandi markmiði eða target-hópurinn sé einhver hópur með einhverja inngildingarþörf, að þá fjármagn til þess að gera öllum kleift að taka þátt í svona bara hversdagslegum Erasmus-verkefnum, þannig að þið getið fengið fjármagn fyrir túlka, móðurmálstúlka jafnvel, fyrir flutningi á búnaði, fylgdarmanneskjum og við erum auðvitað mjög gjörn á að við viljum mjög mikið að þið leitið til okkar og til þess að fá bara í umsóknarferlinu að gera ráð fyrir öllu þessum auka kostnaði sem getur fylgt í að vera með inngildandi verkefni. Og kannski bara svona síðast skilaboð til ykkar, hversu mikið velti því þessum hindrunum sem að mæta ykkur kannski ekki í ykkar daglega lífi fyrir ykkur. Bara gerið það, prófið það, hugsa það. Hversu mikið velti því fyrir ykkur, hvernig þið komust hingað inn, þurftu þið að pæla eitthvað í bara hvort að það væri lyfta nálagt, hvar eru baðherbergin. Þið voru kannski ekkert að hugsa það því þið gátu labba upp stigann og bara komið hingað. Það eitthvað sem bara mjög algengt og það bara eðlilegt, þetta eru bara forréttindi sem við höfum, en þegar við erum með forréttindi þá þurfum við að velta fyrir okkur hinn í hliðinni til þess að við getum verið aðgengileg og búið til aðgengilegra umhverfi fyrir aðra. Og þetta ekki eðlislæg hugsun að velta fyrir okkur stöðu og raunveruleika annars fólks af því að þetta bara eitthvað sem ekki að snerta okkar líf, en við getum fundið upplýsingar það og lesið okkur til eða hlustað viðtöl. En bara síðasta glæra mín, þetta Ari orðin eitthvað tensið á klukkunni, að hafa fjölbreyttan hóp starfsfólks ógeðslega mikilvægt. Þið eruð öll frábær, en það bara mjög mikill kostur í því að hafa fólk með ólíka reynslu, jafnvel að búa til, ég veit ekki hvort það væri gott að hafa einhver saumastörf eða lærlingsstörf fyrir fólk sem gæti þá í framtíðinni orðið bara framtíðar æskulýðsstarfsfólk og hlusta á þarfir þeirra og reyna að sjá fyrir sér svona inngildingar áskoranir og koma í veg fyrir að þær verði til staðar frekar heldur en að bregðast við eftir á. Og líka þetta með að flétta fjölbreytileikann inn í allt starf en ekki bara á einhverjum tyllidögum eða einhverjum þemavikum, það svolítið algengt. En já, það bara takk fyrir mig. Stela vatninu. Það í boði. Herðu, kæra þakki Miriam, það ekki leiðilegt að deila skrifstofu með henni Miriam. Og heldur ekki næsta viðmælanda. Vanda Sigurgeirsdóttir næst í pontu, en hún starfandi formaður KSÍ og verðandi lektor í tómstafræðinni, byrjar aftur núna á þessari vorönn. Hún einnig eigandi fyrirtækisins Hval og því Kobbi skrifaði kynningu þá bætti við og húsmóður í Laugardalnum. Og það fylgir með. Vanda, velkomin. Það var góð kynning, en ekki aftur. Svona og glæslegt. Kæru öll í undirbúningshópnum fyrir þessa ráðstefnu. Takk kærlega fyrir að bjóða mér. Það ótrúlega gaman að vera með ykkur hér í dag. Ég heyrði á klósettinu að þetta væri eins og besta ættarmót og ég get alveg tekið undir það.
Akkurat í dag er sléttu mánuður þangað til að ég verð ekki lengur í léttu, eins og ég kalla hana og sumir hafa heyrt mig segja, létta gagnrýnislausa innivinnan í Laugardalum sem formaður KSÍ. En þráttur að hafa haft mjög gaman að þessu starfi og kynnst mikið af góðu fólki og ég er sannarlega reynslunni ríkani, þá er ég svona alveg að. Júlíana nemandi minn, ég var nefnilega fyrst að kenna í fyrsta skipti á þriðjudaginn, hún söng þetta fyrir mig. Eygló, hvar ertu? Vil ég syngja fyrstu laglínuna? Ég er svo lélegur söngvari nefnilega, ég treysti mér líka. En allavega hana. Þannig að ég get sagt það með sönnu að ég er komin heim, eða svona alveg að koma allavega hana. Þannig að ég fór svolítið svona út í geim, upplifið alls konar og sá ýmislegt og fullt af alls konar skemmtilegum hlutum, en er komin heim. Ég er búin að fara í 2 ára ferðalag og auðvitað hefur margt breyst á meðan. Hlakka mikið til að koma tilbaka og svona eftir kannski þennan dag þá myndi ég segja að svona stóra breytingin eiginlega sem að ég sé svona fyrsta stóra sem svona kallar á mig eru orð ráðherra hér áðan. Af því ég er nú búin að hitta fullt af ráðherrum gegnum tíðina og ég man ekki og hef aldrei heyrt áður ráðherra tala svona okkur eins og hann gerði hérna áðan. Þannig að það gefur manni svona vítamínsprautu og innblástur og svona bara, maður er bara pínu bjartsýnn eftir að hafa hlustað á þennan ráðherra. Hefur einhver ykkar heyrt ráðherra tala eins og hann talaði hérna áðan? Nei, þetta er að sjálfsögðu afskaplega jákvætt. En í dag ætla ég svolítið að tala svolítið farsæld og frítímann og okkar hlutverk og ég ætla líka að deila með ykkur svona 2 hlutum sem að ég hef lært á þessum 2 árum og líka svona 2 hlutur sem að ég hef áhyggjur af. En ég ætla að eyða mjög litlum tíma í þetta hugtak, það Ragnhildur talaði líka eins þetta áðan að það til fullt af skilgreiningum á því og skilningur ekki alltaf svo sami. Það kannski ekki endilega einhver svona sátt í augsýn hvað það varðar og það er þetta að skilgreina þröngt og vítt og svo framvegis. En ég kannski, mér langar bara að tala, bara minnast á og Ragnhildur gerði það líka, þessa þróun, þessa jákvæðu þróun sem hefur orðið í alþjóðlegu umræðinu menntamál. Það sem að Farsæld núna að ryðja sér sem markmið menntunar og þá menntun í víðum skilningi, þannig að við erum partur af þeirri menntun. Og það sem ég finnst við þurfum náttúrulega ekki að hoppa á þennan vagn, af því við sátum öll í vagninum, sem er bara frábært. Náin félagsleg sambönd, samskipti, hamingja, karakter, dygðir, sátt við lífið, merking, tilgangur, heilsu og velferð, öll eru þetta orð og hugtök sem eru partur af Farsæld. Og erum við ekki öll alveg bara svona, hvernig eigum við að fara að þessu? Þetta er eitthvað svo flókin, við könnumst ekki við þetta. Náttúrulega alls ekki þannig, held ég hjá okkur, að ég tók bara að sjálfa mig í rauninni frá 1985 þegar ég byrjaði að vinna í félagsmiðstöðinni Ársæl. Og þetta er eiginlega bara Farsæld, eða ekki? Þannig að og ég er alls ekki að segja þetta hroka og það eru auðvitað fullt af kennurum, fræðafólki, leikskólakennurum og svo framvegis sem hafa líka verið að vinna að Farsældi í mörg ár. En það hefur samt verið þannig að Farsældin hefur stundum svona verið í aftursætinu en jákvæða fréttirnar og það er vísbendingum að öldin sé svolítið önnur og Farsældin hafi færst framar í röðina og sé orðin bara bílstjórinn. Og ég held að við getum öll verið samar að við fögnum því. Þannig að hvað þýðir þetta fyrir okkur, þessi stefnubreyting sem að verða? Ég held að það sem við verðum að gera að við þurfum að vera með í þessu, við þurfum að taka pláss og við þurfum að taka skref upp á við og fram á við. Ef það var einhvern tímann mikilvægt að gera þetta, þá það núna. Áherslur í menntamálum hafa aldrei hentað okkur eins vel. Farsæld og hefur verið markmið okkar og það líka okkar helsti styrkleiki. Þannig að ef það var einhvern tímann mikilvægt að gera þetta, þá það núna. Mér langaði að tala að því að Farsæld þetta er svo stórt hugtak og það svo margt sem fellar þarna undir. Og mér langar út frá því sem að við vinnum við, sem svolítið mikið að vinna með hópa, að tala aðeins Farsæld og samfélagið og hópinn. Af því að Farsæld getur ekki eingöngu verið Farsæld einstaklinga,
Einstaklingar geta bara blómstrað átt farsælt líf í samhengi við heilbrigt samfélag. Og hér erum við komin að einhver sem ég hef sjálf talað í mörg ár, sem að það ekki nóg að fix the child eða laga barnið og senda það svo inn í eitraðan hóp. Ég hef talað þetta í tengslu við einelti. Barn sem lagt í einelti, við viljum styrkja það og það bara auðvitað þurfa að gera það, en svo kannski sendum við það inn í hóp þar sem það lamið niður, þar sem að orðsporið slæmt, þar sem að félagslegu reglurnar segja við ætlum að vera vond við vöndu. Og svo fer aftur og barnið og hittir einhvern og fer í uppbyggingu og svo fer það inn í hópinn þar sem að við lemjum það niður. Þetta ótrúlega mikilvægt finnst mér í þessari farsældu umræður allra. Við megum ekki gleyma þessum parti. Það þarf að vinna báðum megin. Í sambandi við farsældina, ég ekki búin að sökkva mér í þetta, ég svona nýkomin, en samt sem áður þá heyri ég oft heilmikið talað að hjálpa einstaklingum og auðvitað þurfum við að gera það, að sjálfsögðu. En hvað með hópinn? Sem sagt, ef einstaklingum gengur vel innan slæms umhverfis, þá hægt að segja að viðkomandi hafa öðlast svona ákveðna farsæll og velferð að ákveðnu marki, en maður ekki farsæll að fullu, ekki fully flourishing í því samfélagi og umhverfi í kringum viðkomandi ef það ekki gott. Þannig að þú getur náð ákveðnu marki af farsæld en ekki alla leið ef að umhverfið í kringum þig ekki gott. Þannig að við þurfum að huga að þessu og þetta má ekki gleymast í umræðunum farsæld finnst mér. Og ég vil meira segja ganga svo langt að þessi farsældavilna öll, hún muni ekki lukkast ef við beinum ekki líka athyglinni og vinnunni að hópunum og að samfélaginu. Þannig að, og þetta tækifæri sem við eigum að grípa því að þetta eitthvað að við erum best í þessu. Að vinna með hópinn, ég er ekki einu sinni hófar hérna. Þetta bara við erum best í þessu og við eigum að grípa þetta tækifæri. Og ef við tala líka eins þetta hér, þá passar þetta líka mjög vel við vettvang frítímans og fagfólk í frítímaþjónustu. Hvað það sem að dimmir farsæld? Þetta ekki tæmandi listi, en þetta partur af því sem að dimmir farsæld. Eins og erfið lífsskilyrði, slæm heilsa, minni og léleg félagsleg sambönd, félagsleg einangrun. Miriam talaði það hérna áðan, gríðarlega mikilvægt. Neikvæður félagsleg samanburður, skortur og sterkum félagslegum stuðningi. Ég held að þetta hitti okkur öll í hjartastað og þetta hittir starfið okkar í hjartastað af því þetta það sem við eigum að vera að gera og það sem við erum að gera. Við erum að vinna móti þessum aðstæðum í lífi barna. Aðeins bara ef mann langar að kynna sér þetta pínu að þá var Kolbrún sviðsforseti og Kristján Kristjánsson að skrifa grein, mæli með henni, ef maður langar svona að fá aðeins svona bakgrunninn. En nú ætla ég aðeins að venda smákvæði í kross. Hvað læriði ég á þessum 2 árum? Eða læriði kannski betur? Ég læriði náttúrulega alveg helling, ég geti talað fram á morgun það allt, en ég ætla að nefna svona 2 atriði sem ég held að það sé gaman að heyra og eitthvað sem við getum nýtt okkur. Fyrst það að sem ég læriði betur, sem var að snúa mótlæti yfir í tækifæri. Að eitthvað gott komi út úr mótlætinu. Þannig skemmtileg læra. Og eitt partur af starfinu mínu var að verða fyrir meiri gagnrýni heldur en ég hef nokkuð tíma verið, held ég á ævi minni. Og ég bara alls ekki vön þessu og sérstaklega ekki að koma frá þessu kærleik samfélagi sem hér En þannig að þetta var svolítið, hvernig getur þú tekið eitthvað svona þar sem og séð einhverja ljósglætu eða eitthvað jákvætt eða séð ljósið í þessu, akkur það mikilvægt. Svo finnst mér líka, ég verð bara aðeins að bæta við að það eru til svona 100 góðar myndir af mér. Ef þið googlið sko. Og þetta ekki óvart, en ég laga þetta kannski alveg segja ykkur. Já, þannig að gaman að læra 2 svar. Heyrði, sem sagt, ég lærði betur að snúa mótlæti yfir í tækifæri og eitthvað gott komi út úr mótlætinu, að finna ljósið, jafnvel bara ljóstýruna,
Auðvitað getur fólk lent í þannig aðstæðum að það engan sólargeisla að sjá. Ég ber mikla virðingu fyrir því. En almennt þá trúi ég því að það hjálpa okkur að komast í gegnum mótlæti að finna eitthvað jákvætt. Að búa eitthvað til, breyta hegðun til dæmis. Og mér gegnum tíðina hefur verið að kenna námskeiði einelti forvarnir og inngrip, þá hefur partur oft verið nemendur verið lagðir einelti þegar þeir voru yngri. Þannig að hluti af þeim sem voru lögðu einelti þegar voru yngri verða kennarar, verða tómstund- og félagsmálafræðingar. Og svo þegar þú talar við þau að þá af hverju ertu að gera þetta og partur af þeirra vinnu alltaf að passa að enginn í þeirra bekk eða enginn í þeirra hóp verði lagður einelti. Það gerir ekki lítið úr eineltinu sem þau urðu fyrir, en þarna ertu að sjá ljósið, þú ert að sjá eitthvað jákvætt, þú lætur eitthvað gott koma út úr þessu. Og það er það sem ég trúi á og held að við eigum að gera, og ekki bara við, heldur við eigum líka að gera það með þeim sem við erum að vinna með. Við eigum að kenna krökkunum að tala um þetta við krakkana sem við vinnum með, af því að þetta er ótrúlega mikilvægt. Þannig að ef við tengjum þetta eins kannski bara við Farsæld, af hverju er ég að tala um þetta? Hvernig tengist þetta Farsæld? Jú, það er að oft, þegar ég hef heyrt talað um Farsæld, ekki mikið verið að tala um breytingar, en breytingar eru mikið á partur af Farsæld. Segjum til dæmis að ég sé bara alltaf inn í sjónvarpsherbergi að borða pizza og drekka kók og jafnvel pissa í flösku. Það er ekkert rosalega farsælt líf. Eða ef ég gegnum alla þessa gagnrýni sem ég hef orðið fyrir hefði bara endað í fósturstellingunni upp í rúmi og ekki komist að lappir, þá var það heldur ekki farsælt líf. Þannig að oft þarf breytingar eru partur af Farsæld. Oft þarf að breyta hegðun til þess að öðlast Farsæld. Og við með okkar nánu tengsl, það er ekkert rosa margir starfsvettvangar sem að ná að vera í eins nánum tengslum við börnin og þeir sem eru að vinna með eins og við. Og við með okkar nánu tengsl erum í ótrúlega góðri stöðu til þess að stuðla að breytingum. Þessum nauðsynlegu breytingum sem að þarf til þess að nálgast Farsældina. Og hinn parturinn er bara þetta með hamingja, náum félagsleg samband og allt þetta. Þetta tengist að sjálfsögðu Farsæld með beinum hætti. Og ef að maður sér svona sólargeislan og fer þessa jákvæðu leiða, þá hefur það sjálfsögðu jákvæð áhrif á þetta. Þannig að þetta var svona fyrsti lærdómurinn var að snúa mótlæti yfir í tækifæri og eitthvað gott. Og hitt sem við langar að segja ykkur frá, sem ég er búin að læra, heitir impact reporting. Eða svona áhrifafrásögn, kannski til eitthvað íslensk orð, ég veit ekki, en þetta er svona að meta hvað áhrif starf okkur hefur og segja frá því á áhrifaríkan hátt. Ég er ekki að segja að það sé ekkert að þessu verið að gera í dag, alls ekki, það er margt frábært í gangi, en ég held að það sé tækifæri hérna til að gera betur. Ég hef til dæmis ekki orðið mikið verið við þetta á þessum 2 árum sem ég er búin að vera í burtu. Ég er ekki að tala um impact reporting, er ekki fréttir, tökum til dæmis frábærar fréttir af íslensku menntaverðlaununum, ótrúlega gaman að lesa flottu verkefnin á okkar vettvangi sem voru tilnefnd og fá verðlaun, en það er ekki impact reporting. Það er að heldur er það þetta markvissar áhrifaskýrslur og áhrifafrásagnir. Ef þið hafið áhuga þessu þá er auðvitað að googla þetta, það er auðvitað að læra þetta, það nota mjög margir myndbönd, sumt er svo áhrifaríkt að maður fær tár í augun. Þannig að þetta er eitt af því sem að mig langar að taka með úr fótboltanum yfir í frítímann. Það er að við bætum okkur í þessu. Vegna þess að því miður þá er ennþá ótrúlega langlíft þessi gamla mýta sem að við séum einhvern veginn og þeir sem vinna í félagsmiðstöð séu ekki að gera neitt. Þeir eru bara að spila borðtennis og leika sér. Þannig að ég held að þetta sé eitt af því sem við getum bætt okkur í. Sem er þá kannski þessi tenging við okkur. Ok. Hverju hefur svona áhyggjur af þegar ég er að koma inn aftur? Það er í fyrsta lagi kannski PISA. Það er ýmislegt sem var hægt að gleðast yfir í PISA. Eins og til dæmis að þrautseigjan og tengsl og einelti, minnkandi einelti fór nú alveg bara heldur betur eitthvað sem ég gladdist yfir. Þannig að þó að það hljómaði þannig fyrst að þetta væri svartnætti, þá var það ekki þannig og það var ýmislegt til að gleðast yfir. En að því ég er að tala yfir hvað ég var áhyggjur af, að þá kom líka nemendur í Íslandi, skorið lægri nemendur í OECD-ríkjunum, þegar koma samkennd og samvinnu. Og þetta er nú skýrslu sem ég held að Ragnhildur sé nú eina höfundarinn af, eða ekki? Sem er og hægt að finna á netinu, þar er þetta, ef þið viljið skoða þetta, þetta er PISA 2022, helstu niðurstöður Íslandi og Menntamálastofnun. Þannig að þið sjáu hér, erum við að tala samkenndina og við sjáum hvað við erum neðarlega og fyrir neðan meðaltalið og
samvinnan hér. Kemur þetta ykkur óvart? En þið sjáu sko, við erum að skora hátt í þrautseigju og streituþoli, ágætlega tilfinningastjórnun og svona fyrir ofan. Nei, þetta kemur mér ekkert svakalega óvart. Það svo mikið dómmarka í samfélaginu okkar, polarisering sem kom fram áðan. Þannig að það ekki að líða undrun, en þetta eiga síður svona áhyggjuefni, finnst mér, og eitthvað sem að við verðum að vinna með. Og kannski jákvæða fréttirnar að Kristján Kristjánsson, prófessor, var með erindi á ráðstefnu Farsæld á síðasta föstudag á menntavísindasviði. Hann var að tala rannsókn sem var gerð í 4 skólum, man ekkert einhvers staðar í útlöndum, þar sem að þeir voru að leggja svona áherslu á mismunandi svona þætti eða mismunandi gildi eða mismunandi svona einhver svona félagsfærni eða þannig, til dæmis eins og bara þrautseigju eða eitthvað þannig. Og það kom sérst í ljósi þessari rannsókn að þeir skólar sem lögðu áherslu á sem þrautseigju, þau bættu sig í þrautseigju. Þannig að við vitum að þetta hægt. Það hægt að vinna með þetta og það hægt að laga þetta. Hitt sem ég hef áhyggjur af opnunartími félagsmiðstöða. Á árunum 1989 til 1997 hætti ég að vinna í félagsmiðstöðinni Árseli. Það var opið alla mánudaga og fimmtudaga frá 9 til 7, 9 á morgnana til 7 á kvöldin og aftur frá 8 til 11. Það var opið á föstudögum frá 9 til 5 eða 7 og svo var balli einu sinni í mánuði til 12 eða 1, jafnvel held ég 2 stundum. Svo var opið á laugardögum frá 10 til 4. Það voru 5 starfsmenn í 100% starfi í félagsmiðstöðinni. Það var forstöðumaður, aðstoðarforstöðumaður og 3 100% starfsmenn. Það voru svona 7 til 8 í 33,3% starfi. Svona var þetta þegar ég labba út 1997. Öll sem þekkja til vita að þetta ekki svona í dag. Og af hverju hef ég áhyggjur af þessu? Mér langar að lesa aðeins fyrir ykkur hvernig tími nú. Nóg tími. Kobbi segir ég hafi nógan tíma. Mér langar að lesa aðeins það sem einn af fyrrverandi unglingunum okkar í Árseli orðaði það svo fallega. Að hafa val samastað, kallar hún þetta bréf. Á mínum unglingsárum var neysla í fjölskyldunni minni og þó að neyslan hafi kannski ekki verið mikil innan veggja heimilisins, þá ríkti þar mjög óþægileg stemning. Og mér minnistætt að hafa opnað útidyrahurðina varlega til að vekja ekki viðkomandi. Ef hann var ekki heima, var best að hann vissi ekki ef hann væri heima, þá var best að hann vissi ekki að ég væri komin heim. Og ef hann var ekki heima, þá hlustaði ég eftir því hvort það væri viðeigandi að vera glaður og maður sjálfur eða hvort maður ætti að tipla á tánum í kringum vandamálið. Vandamál sem svo ólýsanlega stórt og að það heltekur hug og hjarta fjölskyldufólks í neyslu. Í þessu mengi var ég blessunarlega vandræðalaus unglingur, en mjög oft gat ég ekki hugsað mér að vera heima hjá mér. Svo árið 1988 þegar ég fer í gaggó eins og það var kallað, þá eignaðist ég samastað. Staði sem mér svo kæri dag og gaf mér svo mikið að ég tala það fjálglega við hvern sem vil heyra. Að sá staður og starfsemi sem þar fór fram hafi bjargað lífi mínu. Allavega gert það miklu betra og innihaldsríkara. Félagsmiðstöðin Ársel. Á þessum tíma var Ársel nefnilega alltaf opið, alla virka daga frá morgni til kvölds og það var alltaf sama starfsfólkið, frá því í löngu frímyndum þegar við rukum yfir í Ársel að kaupa kringlu og kókumjólk og þar til klukkan 11 kvöldi. Þá hittum við sama fullorðna fólki sem vann við það að gera unglingsárun okkar bærilegri, starfsfólk sem var alltaf ótrúlega ofsalega gott og skilningslíkt sem bauð okkur alltaf velkomið og passaði upp okkur. Í krafti þess að þau voru þarna saman mörg, sumir fullu starfi og önnur í vinnu með skóla, þá gátu þau nokkurn veginn vitað hvað gekk á hjá okkur krökkunum og hvað þau gætu hjálpað okkur með. Þau kenndu okkur að vinna og skapa, fylltu hausinn á okkur að hugmyndum, til dæmis unglingalýðræði og allt sem við gátum orðið og ekki orðið þegar við erum stór. Og þau hvöttu okkur til krefjandi verkefna. Ég fór oft heim eftir skóla, allavega inn í kvöldmatinn, en var svo alltaf komin aftur klukkan 8 og var til 11 því Árseli leið mér vel og þar gæti verið ég sjálf. Það var mér þungbært að skilja Ársel þegar ég fór í menntaskóla, en ég sé í dag að ég var búin að læra að bjarga mér. Þessi miðstöð félagslífs míns hafði sýnt mér fram á hvað ég gæti verið og orðið. Ég var búin að læra að taka ljósmyndir, labba á fjöll, skipuleggja böll, reka sjoppu, labba á stultum. Og ég var búin að læra að taka upp símann og panta rútu fyrir 100 manns. Svo ég átti mjög auðvelt með að taka upp símann og redda mér íbúð og vinnu og fóta mig almennt í lífinu. Og þetta þakka ég þessum 3 dýrmætu árum.
Í hverju eins og árbænum á þessum tíma, ef manni leið ekki vel heima hjá sér, var tvennt í stöðunni fyrir mig. Að fara í Farsæld eða hanga fyrir utan Skalla með eldri strákum sem voru konum með bílpróf og sumir jafnvel á sömu leið og aðilinn í minni fjölskyldu. Þannig að ég óendanlega þakklát fyrir að hafa haft val. Kannski þetta bara einhver svona nostalgía og rant í miðaldra konu, en ég held samt ekki. Ég ekki að segja að starfsfólki í félagsmiðstöðunum í dag sé ekki að vinna öllu sínu hjarta og eitthvað þannig. En þetta var bara auðveldara því við vorum miklu fleiri og við vorum með þau miklu lengri tíma heldur en það í dag. Þannig að mér finnst þetta mjög mikilvægt og ég hef áhyggjur af opnunartíma félagsmiðstöða og ég fæ satt að segja stingi hjarta í hvert skipti sem hann styttur. Þannig að þetta voru ágefni Vöndu þegar hún að fara að koma tilbaka. Að lokum þá svona Farsæld í frítíma og okkar Farsældar hlutverk að þá finnst mér mjög mikilvægt að við séum og verðum og ætlum okkur að vera mikilvæg partur og alvöru aðila þessu verkefni að því að þó orð ráðherra í morgun áðan dag kl. 1 hafi verið mjög hvetjandi þá vill að verða og ég held við höfum öll upplifað það að okkur bara stundum gleymt en samt frítíminn og Farsæld nátengt. En ég samt bjartsýn á að þetta sé að breytast, en mér finnst mikilvægt að við séum meðvituð þetta og við dettum ekki aftur úr í þessu sem að fara að gerast. Ég búin að tala þetta, hvað ótrúlega mikilvægt að við séum að vinna báðum megin og til að taka það saman að þá ítreka ég held að það sé frumskilyrði til að árangur náist í farsældarvinnu að vinna bæði með farsæld einstaklinga og farsæld hópsins. Og þessu eigum við að halda á lofti og ég held að séu fáir eins miklu sérfræðingar í hópnum eins og akkurat við. Þannig að Farsæld barna og ungmenna hjarta æskulýðsstarfs nafni á þessari ráðstefnu. Og í kjarna og hjarta okkar starfsemi svo skýra sín að við vinnum alla daga því að þróa og nota aðferðir og ferla sem gera manneskjum kleift að blómstra og öðlast farsæld. Við eigum að vera stolt, við eigum að halda á lofti, við eigum að skrifa við eigum að láta vita af okkur, við eigum að taka pláss. Ragnhildur talaði þetta áðan, þessa nýju diplómu, ég vil bara minna á hana líka að ég að koma núna aftur inn á svið sem búið að vera í byllandi þróun, þið sátuð ekki öll með hendur í skauti þessi 2 ár sem ég var í burtu. Það gerðist ýmislegt. Eitt af því þetta, ótrúlega spennandi nám, endilega kynnið ykkur það, byrjar næsta haust. En ég ætla bara að enda á að segja, ég held að tækifærin hafi aldrei verið eins mörg. Það hafa oft verið mörg tækifæri í þessum geira. En ég held að því við höfum með okkur ekki bara breytingar á Íslandi, heldur eitthvað sem að gerast út allan heim. Þessum farsæld að verða aðalmálið í menntun. Þannig að aldrei hafa tækifæri verið eins mörg og aldrei hefur framtíðin verið eins björt. Þannig að nú bara brett upp ermar og halda áfram. Takk fyrir mig. Kæra þakki Vanda. Eins og við sjáum þá tíminn aðeins búinn að skolast til og það bara gott og vel, en það komið að panelumræðum. Sem að voru titlaðir heita sætið. Og ég hugsa að við kannski séum smá skapandi í nálgun með panelumræðunar, en ég ætla að bjóða Ragnhildi og Vöndu og Miriam að koma hér upp í panel. Hvað segirðu? Já, og svo köllum við Björn ef það kemur spurning þangað, því að þið takið ykkur bara stöðu hér. Hugsunin að það séu 2 einstaklingar við hvern mikrofón og þá sjáum við að það náttúrulega 1 laust pláss til að blanda sér í panelumræðuna. Við þekkjum mörg svona fistból aðferðina þannig að það má klukka einhvern út ef maður vil blanda sér í umræðinu eða koma með spurningu. Þannig ef einhver bara löngu búinn að ákveða spurningu þá má koma upp og taka sér 1 plássi hér. Vanda, ef þú kemur kannski hérna og lausa plássi var á endanum þá held ég svona praktískt séð væri þetta mjög fínt. En það sem ég langaði að byrja að spyrja og aftur því með ég koma í mikrofónin bara með þeirra klára spurningu. En ég ætla að byrja að spyrja. Ragnhildi, varðandi könnuna sem við kynntum hér áðan, mig langar að spyrja varðandi þessa spurningalista sem unnir. Hvernig urðu þeir til þessar spurningar sem verið að vinna? Byggir þetta á rannsókn og greiningu vinnunni sem var áður eða þetta eitthvað
nýtt og svo framvegis og eitthvað svona áskorun sem þið hafa lent í sem þið myndu vilja laga fyrir næstu keyrslu? Spurningalistin var til áður en að ég kom að verkefninu og það var svona nokkur saga að baki því. Kópavogur var mjög framalega að vinna að einhvers konar svona farsældarmælingu í sínu sveitarfélagi. Það var mjög góður undirbúningur undir svo mælingarnar í æ og Farsæll Arnarsson var þá að stýra verkefninu og hafði verið að vinna með þeim í Kópavogi. Og svo fekk hann til liðs við sig hann Kolbeinn Stefánsson og mér skilst að þeir tveir hafi sett saman spurningalistan. Ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig það gerist, en sko örugglega mörg okkar þekkja ROG listana mjög vel og núna til dæmis vorum við að setja inn mælingar í spurningalistan sem eru svona mælingar sem sveitarfélögin sakna að fá, sem voru svona góðar viðmiðunarmælingar eins og þekkir þú vini barnanna þú veist, og eitthvað slíkt. Þannig að, en sú mæling kom nú uppalega úr ESPAT, evrópsku vímuefnakönnunni. Þannig að þetta er allt svona alþjóðlega viðurkennda mælingar sem hafa verið skoðaðar. Það byggir á svona alþjóðlegum... Já, en eitt ætla ég að segja, vissulega eru bara margar spurningarnar, þú veist, mætti laga til orðalagi af þeim, en af því að við erum að byrja að safna langtímagögnum, að þá vilja aðferðafræðingarnir okkar hjá IAI og hann sem að sér gagnasafnið fara varlega. Þannig að ef þetta er eitthvað svona smábreytingar þá hefur við verið að bara breyta því. En annars viljum við gera forprófanir, setja 50-50 og sjá hvort það kemur fram munur. Þannig að breytingaferli er svona nokkra ára ferli, svo ætlum við að vera í samtali við krakkana. Já, kæra þakkir. Magga, þú bara tekur pláss, bara sko það er laust á hlýðin á Mirja. Má ég Og það má bæta líka við, en Magga, vertu bara act naturally í panelinu, sko, velkomin í panelinu, þannig virkar það. Ég ætla aðeins á þennan spurningalista. Ég ætlaði bara aðeins með spurningalista almennt, sko, að ég bara datt þetta í hug, ég veit svo sem ekkert hvernig þessi spurningalista er, en ég var semst á ráðstefnu hjá barna og fjölskyldu heitir þetta BOFS, barna og fjölskyldustofu hjá BOFS, frábær skammstöfun, einhvern tímann fyrr í vetur og þá var fyrirlestur hatursorðræðu og hvort að börn höfðu upplifað hatursorðræðu eða hatur eitthvað og þá var þetta alltaf, þú veist, börn af erlendum uppruna og ég var að spyrja hvernig flokkið börn af erlendum uppruna af því að ég til dæmis fell á milli, sko, ég er ekki bara barn af erlendum uppruna, ég er líka barn með íslenskan bakgrunn. Og það er oft eitthvað svona þessi núansar sem að vantar þegar það verið að tala ákveðna hópa fólks og líka kannski hvort að börnin skilji almennt spurningarnar, sko, þú veist, hvort að þau skilji kynþáttafordómar. Ég veit ekki hversu oft ég hef verið með fyrirlestra kynþáttafordóma og börn vita ekki einu sinni hvað kynþættir eru, þannig að ég get ekki ímyndað mér að þau skilji kynþáttafordóma. Þannig að stundum þarf kannski einhverjar aðeins öðruvísi útskýringar. Ég veit ekki hvort að það sé eitthvað sem á við þetta, en ég vildi bara segja. Jú, þetta er bara mjög góð punktur að reyna að setja sviga. Segir til dæmis einhver eitthvað við þess að særir þig eins og að þú sért faggi eða þú sért mella eða þú sért eitthvað svona. Eitthvað sem að maður heldur kannski að þau tengi eitthvað við að hafa heyrt í orðræðinni í skólanum. Mjög góður útskýringatekst. Magga, þú ætlaðir að koma með spurningu eða vangavelti. Já, sælöll. Já, Sælöll, gaman að vera hérna, frábær ráðstefna og flott umgjörð. Að við erum að tala niðurstöður rannsóknarinnar sem var áhugavert, þá svona tók ég strax eftir að þið eru ekki með spurningar að börn geta merkt við fleiri en 2 kyn, er það ekki? Sko, Að því að niðurstöður eru í kynjatvíhyggju. Það er annarkur stúlka eða drengur og eins og við vitum og það eru fleiri kyn og fyrir þau börn sem að flokka sig ekki sem stúlku eða dreng og þá örugglega er þessi rannsókn eða þessi spurningakönnun fráhrindandi og það náum við ekki heldur til hópsins sem þarf oft mjög mikið félagslega stuðning. Og takk fyrir þessa spurningu bara. Og líka bara svo ég tróði mér eftir að þá getur svona könnun verið bara áreiti í sjálfu sér.
þú veist, að sitja. Ég sest bara að segja. Og ég svara. Já, en það er fleiri sem þurfa að komast að. Já. Æsla. Hérna, já. Við spyrjum hvort þú sért stúlka, drengur eða stálp. Í framhaldsskólakönnunni sem við lögðum fyrir í haust, þá fengum við samtökin 78 og fræðafólk innan menntasviði sem mjög vel að sér á þessu sviði til að hjálpa okkur að búa til kynvitundarspurningar sem voru lagðar fyrir í framhaldsskólanum í haust. Ástæðan fyrir því að yfirleitt þegar ég fer með einhverja fyrirlestra að þá erum við að tvígreina niðurstöðurnar og ég gleymdi að segja það núna, yfirleitt geri ég það og vek athygli á því að oft byggist það bara á því að við erum að passa að gögnin verði ekki persónugreinileg. Og þá sérstaklega þegar við erum farin að skoða fleiri bakgrunnsbreytur, til dæmis eins og að vera erlendum uppruna eða eitthvað slíkt. Við erum hins vegar mjög viljug til þess að eins og í landsskýrslanum okkar, það var bara ekki það stór hópur sem merkti í stálp eða annað, að við gátum ekki, það var ekki tölfræðilega margt, skiljum, en bara frábær punktur. Kæra þakkir fyrir þetta. Mér langar að spyrja aðeins út í þennan stóra hóp sem hvergi að mæta, ekki neinu tónlistarstarfi eða íþróttum. Erum við að gera einhverja mælingar, gerum við okkur eitthvað grein fyrir og líka bara Miriam og Vanda koma inn í þetta, svona hvar þessi hópur staddur og hvernig við getum einhvern veginn reynt að ná til hans við inngildandi hætti? Ég get komið með follow-up spurningu líka eins og bara hann Björn var að tala að þú veist, nú náttúrulega eins og bara með leitarstarfi, það einhverjir sérfræðingar hér að vettvangi sem geta blanda sér inn í það, en þú veist, erum við með félagsmiðstöð inn í Kringlunni? Erum við með félagsmiðstöð starfsfólk inn í Kringlunni? Þetta í gegnum netið? Þú veist, hvar eru áskorunnar og hvernig getum við reynt að mæta því? Ég kasta því svona upp ef ykkur í salnu vill grípa, blanda sér inn í þetta, velkomin, og Jóhanna mætt líka. Sæl, mér langar aðeins að koma með smá vangaveltu. Nú ég svo heppin að vera í þessu námi í Farsældanáminu og þar unnið rosalega þverfaglegt, þú ert alltaf í hópum, fastum hópum með fólki alls staðar að. Mín helsta áhyggjur eftir að hafa verið í námið gríðarleg vanþekking á því hvað við gerum. Fólk, sérstaklega á velferðarsviðinu, hefur ekki hugmynd hvað við gerum, hvað við getum gert eða hvernig það fólk jafnvel í grunnskólanum. Kennarar og stjórnendur hafa ekki hugmynd hvað við getum gert eða yfirleitt mun eftir að tala okkur eða við okkur. Það skiptir okkur ofboðslega miklu máli og ég held að þetta eitthvað sem við þurfum öll að hugsa, hvernig segjum við fólki frá því hvað við gerum og hvernig við getum til dæmis komið inn í þetta. Þannig að mér langar í raun og bara að varpa þessu og hvaða við fáum ekki, eins og Vanda segir, við fáum ekki opnunartíma eða veit enginn hvað við erum að gera. Það heldur, eins og ég segi, það bara rosalega margir sem halda almennt að við spilum borðtennis eða erum bara skemmtileg og almennt bara svona til í að djamma. En þú veist, það hefur bara ekki hugmynd. Þannig að bara á einhver leiðir hvernig við tryggjum á því að fólk á vettvangi, almennum vettvangi sem að vinna með farsældina, viti hvað við gerum. Impact reporting. Það ein leið í alvörunni og þetta virkar mjög vel, en já, takk fyrir þetta. Ég held að, ég sagði þetta aðeins fínna á hana því ég vildi ekki segja þetta svona sterkum orðum eftir að vera búin að vera í burtu í 2 ár. Ég sagði, okkur oft gleymt, en já, þetta ágefnið. Ég tek undir þetta. Mér finnst þetta mjög mikilvægt að því við verðum að vera alvöru partur af þessari vinnu og þá kannski grundvöllur að fólk viti hvað við erum að gera. Mjög góð punktur. Egla, þú mátt bara hoppa inn, Velkomin. Bara ótrúlega gaman að sjá okkur. Má ég vera með tvennt? Þangað til ég mér eða einhver annar kemur skipti. Númer 1, það mér langar með að bregðast við þessu sem að Jóhanna kom inn á áðan. Að til dæmis, af því það nemendur í tónlistar og unglingar, þau að fara að skrifa grein, pistil, þar sem þau eru að setja sig í málsvarahlutverk og segja frá tómstundum unglingum. Það akkúrat þetta sem Vanda var að tala um. Impact reporting. Hvað það sem við sjáum að við viljum segja frá í almennri umræðu? Venja okkur á að vera málsvarar, okkar starfs og okkar svona þjónustuhóps. Númer 1, þetta var svona kennarinn Eygló. Nú
Númer 2. Það hérna hin konan Eygló sem bara fræðakona og aðalega kennara reyndar. Það varðandi hérna æskulýðsrannsóknina af því að við ræddum þetta aðeins í kaffihlénu, en ég held að þetta nefnilega eigi við fleira. Ég hef svolítið áhyggjur af því hvernig við erum að setja niðurstöðu fram og það kom alveg skýrt frá Ragnýju stundum að það að setja það að íþróttir, unglingar sem að taka þátt í íþróttastarfi, þau eru líklegri til þess að finna ekki fyrir depurð eða minni kvíða. Það segir okkur ekkert orsakasamhengi. Og þetta líka til nemenda minna hérna. Við verðum alltaf að vera gagnrýnin á það sem að rannsakandinn segja okkur. Hætta þau í íþróttum að þið líður ekki vel? Eða það eitthvað í íþróttastarfum sem lætur þeim líða betur? Við vitum að þetta hvort tveggja, við sem hefur lesið 150 rannsóknir og skýrslur og eitthvað svona, og alls konar greinar, en við sem hlustum bara á rannsóknirlistur, við vitum það ekki endilega. Þannig þetta mjög mikilvægt. Númer 3, svo skal ég hætta, en einhver kom í rauðina. Það þetta með, sem sagt, mig langar svo að eftir svona 4-5 ár, þá eigum við ríkari gagnagrunn tómstundastarf. Af því að við erum líka mjög oft, og íþróttarhreyfingin, íþróttir æðislegar, af því það var nefnilega einn kollegi sem sagði einhvern tímann Eygló hatar íþróttir, það ekki þannig. Ég vil bara ekki að íþróttir sé alltaf útgangspunktur í öllu sem við gerum. Minna eða meira tengt íþróttum. Og það svolítið þetta. Við vorum þau sem að íþróttur annað, eða sko ekki tómstundastarf, og hvað var 4. flokkurinn? Sko við spyrjum listnám og við spyrjum við vorum með þessi strínufund með tómstundafræðingum daginn og fengum mjög margar fínar ábendingar. Þannig að við erum að spyrja fyrstulega ef þú krossar við listgreinar að þá ferðu áfram og hvað og hversu oft. Þannig að þetta svona felli spurningar. En svo voru það kannski oft ekki að gera það og skrifuðu svo bara tónlist í opnu kommentið. Og þá höfðu við svo lítinn svona litlar forsett til að greina og hvað það og svo leiðis. Og það einmitt ein mamma sem hafði samband við mig sem að sagði að stelpan hennar hefði bara mjög móðguð að svara listanum og upplifa að þeir sem að voru í íþróttum væri spurðir og eitthvað bla en hún væri að mæta í tónfræði, hún væri að mæta í spilatíma, hún væri að mæta í hóptíma og henni finnst svona gert lítið úr þessu þegar væri spurt svona lítið það. Þannig að við reyndum að... Já, og ég held að þetta tengist líka orðræðuna, því ég sitt líka í orðalæfn í tónstafræðum. Og og það þetta, því við vorum að hugsa, sko, outreach work, because you asked, what is the Icelandic word for this? And we don't have one word for it. Okay, I will translate now, shift into Icelandic again. Við eigum fullt af orðum. Við líka fullt af orðum, skilja unglingar eða börn klúbbastarf, skilja þau hugtaki æskulýðsstarf í dag. Þannig að það líka eitthvað sem við sem vettvangur þurfum að taka til hjá okkur. Ætlum við bara að búa til hugtök sem mér finnst góð, að þetta henda mér, eða ætlum við að vera samræma svolítið hvernig við erum að tala. Þetta mjög góður punktur, Eygló. Takk fyrir þetta og líka bregðast við. Ég ánægð með að Ragnýju sé í heilsætinu og rannsóknin, en það bara... Mjög gott. Við Eygló erum náttúrulega yfirleitt sammála allt þegar við erum að tala saman. Þannig að, og svo held ég að það gerir líka ekki til þó við séum ósammála því við eigum að hlusta rök með á móti og við erum bara að vinna í að þróa öll þessi verkefni sem við erum að innleiða. Og þess vegna verður einmitt líka með nörtjör og foreldrafræðsluna að hún verið þrói í samstarfi við fólk á vettvangi og hins vegar hef ég, að því þú ert líka kennari, að mér finnst vanta og þá þessi líka sem ég átti við með menntun, það þarf þverfaglegan hóp til þess að sinna fjölbreyttri menntun. Ekki bara kennara. Það þarf tómstundafræðinga, það þarf uppeldis- og menntunarfræðinga, það þarf þroskaþjálfa, það þarf sálfræðinga, það er skólahjúkrunarfræðingar. Þegar allir þessir fræðingar leggja saman, þá myndast alveg rosalega svona þverfagleg hæfni til að sinna alls konar vandamála sem eru rosalega stór í skólanum og í alls konar starfi. Ég held að félagsmiðstöðvar hafi verið svona útimiðstöð oft fyrir krakka sem leið illa. Síðan voru svona, þetta foreldrarælt í gamla daga, það var með þá hugsunarfræði. Það virkar ekki í dag yfirleitt því að krakkarnir eru bara heima
og það getur alveg verið allt í lagi að vera bara heima og ekki neinn tómstundastarfi ef þú ert kannski bara eitthvað rosalega introvert og þú átt einhvern þín áhugamáli blómstrar í því, þannig að það þarf ekki að vera slæmt, skilur. Þetta mjög áhugaverður vinkill, það áhugavert að vera komin í foreldrahlutverkið og heyra aðra foreldra sem eiga þá börn á sama aldri og börnin mína og eldri segja sko ég fagna því að minn fór í partí, ólíkapartí, því að þá bara fór hann allavega út sko og þá var þetta alveg 15 ára börn, þannig að svona gildi og annað líka breytast virðist vera í foreldrahópum. Jóhanna, þú skalt stökkva klukkana út á að nú fer með fjórða fólk. Ég ætlaði bara að segja að þótt að við séum að skoða ólík sjónarmið, þá það ekki gagnrýni eða rífast, bara líka fyrir nemendur okkar hérna. Það ekki hótt að hafa ekki alltaf sama sjónarmið. Mamma og pabbi ekki rífast. Nei. Eygló, takk. Ég elskar allir. Já, og ég Eygló. Það leiðilegt að koma og trufla svona kennslustund. Maður fekk alveg bara svona flashback. En mér langaði að tala aðeins outreach. Og núna ég búin að vera tómstundafulltrúi með sömu börn og búin að ná að fylgja einum árgang frá fyrsta bekk og sem að útskrifast núna í vor. Og að þetta outreach þarf að byrja á yngsta stigi. Og ég veit að okkur finnst ekki öllum miðstigsstarfið skemmtilegt. Ég veit ekki hvort það sé ykkur með mér hérna, en ég held miðstigsstarfið alveg gríðarlega mikilvægt outreach-starf að byggja upp traust og byggja upp traust á starfseminni. En það sem að mér langaði svona að vera með vangaveltu var hvernig erum við með outreach-starf fyrir þau sem eru föst heima í tölvunni? Hvernig finn ég þessi börn og hvernig næ ég þeim? Og ég veit alveg að það eru resursar eins og bara rafíþróttir og svoleiðis. En þegar þú ert orðin félagslega einangraður heima, hvernig næ ég þér þá inn í rafíþróttaklúbbinn? Bara svona, ef þið getið hjálpað mér. Ég held að þetta maður spyrja. Já, viltu... Já, ég sláði mig á ensku líka. Ég var til að heyra hvað hann hefði að segja þetta. Ok, þá þarf ég ekki að sláði mig á ensku. Jóhanna? Well, the problem is I can't understand what you are saying, but whatever it is you are saying it in a very convincing way. So I'm prepared to say yes. Now, did I understand you right that because Arne said to me that it was about young people sitting much indoors, doing computer games? Computer games, yeah. If they're isolated in the yes. computer already, yes, how yes. do I get yes. them to join, like, for example, gaming club at the youth club? Yes. How do I reach them? Yes. I think there is a Japanese word for that. It's hamakiru, or something like that. And because there is a project, there was one in Umeå in Sweden, which just used that phrase to label the effort. No, but it has been a number of that kind of projects in Sweden and I'm sure in other countries too. And actually what is happening is that, because as I mentioned, you also have these young people you call NEETs, not in employment and yes, which is a similar problem. And the thing is that and if you had asked me 20 years ago, I said you would never be able to reach them with outreach work because they are the opposite. However, what has proved is that if you offer that kind of assistance, then what will happen is that parents, friends, perhaps people in school, youth clubs, whatever, they will say that, well, can you contact X and Y and give a number of persons, say, can you try to contact them and see if you can? And actually, it has worked quite well. So what is happening is that you have a kind of outreach work which is directed to an individual in their home, or sometimes in school, or could be a youth club, but almost never these young people are there. And it's very interesting because I actually followed that kind of one of such project in Stockholm. And when the young people who had participated in this, when they described their relation to these social workers or outreach workers, they described them exactly the same way as youth outreach workers are commonly described.
So they had this kind of relation. It was exactly the same thing. It was trust. It was, they had to find a way of making this young person, the outreach workers that is, had to find a way of making them listening to them, they had to build a relation, but it has worked on several occasions. So yes, I would say it is possible, and certainly people employed at youth clubs could manage this too. I mean, the youth club can be a site of outreach work, absolutely. You don't have to have a special group for that. You could do it from, for example, the youth club. Sorry, was that an answer to your question? Yes. Okay. Kind of. Kind of. Okay, but please. No, I'm just thinking now, since, like I said earlier, I've been working with the same group for 10 years. So they started 6 years old and are turning 16 now. And after I think about it, I could have now, after these 10 years, like targeted the ones who would not join the youth club a lot earlier in the game. Yes. So maybe we have to identify these kids absolutely on earlier stages. Yes, I think that's important. And I think it's also important to recognize what you say, that time goes by. So, I mean, young people, if they don't attend school, they will miss school for those years. So what I know that they've been doing in the project I mentioned is that, I mean, they try to get a more personal relationship through, they just went drinking coffee in a coffee shop and things like that. Or they went swimming, or they did that kind of activities just to sort of unlock the tension in the relation. But then they also try to help them with studies, for example, so they wouldn't miss school. They could help them doing math or whatever. So, and I think that's really important. There must be things, I think you said that. It's not just about thinking the right thing, you have to do things too. And it's really important among young people because, as you said, they grow very quickly. So, yes. Thank you. Very good. I once heard from a Swedish guy that I met, and I still don't believe him, but you can maybe confirm it, that he's working for the municipality because you have to check on every youngster who is not in the need group. Like he's going to the houses of different young people. They have mapped it and in this municipality. Is this something that Swedish municipalities are actually doing? No, it's not really. What is that there is a regulation saying that the municipality must follow up. Let's just call them needs. I mean, young people who are not in education and employment. There is a responsibility to do that. So that is done, but it's not done by knocking doors. It's much more like computer things and so. But then sometimes there is a more personal approach, but that would be in a certain project in like the one you were describing. So yes. Já, Ragný. Bara af því við vorum að tala um Kottu í mikrofónu bara það heyrst líka í streyminu. Af því við vorum að tala um innleiðinguna á Nurture, þar verið að vinna með félagshæfni og tilfinningahæfni í skólastarfi og ég held að þá hægt kannski að bara stundum talaði ungt fólk því finnst erfitt að hringja en það getur sent ekki inn töluna og við þurfum auðvitað að koma til móts við alls konar tegundir af fólki í svona starfi en þar verður kannski hægt að byrja að vinna með þetta og byrja þá að vinna með það í hópnum en ekki draga það út eins og eitthvað svona vandamál sem þarf að fara í eitthvað svona vandamálahóp nú að fara í bíó með vandamálahópin sem samsettur af börnum með ADHD, mjög félagsfælnum einstaklingum og bla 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 og þú upplifir það bara sem neikvætt inngrip en ekki eflandi skilur við Maður bara kommenta á þetta að því við vorum einhvern tímann að tala sem sagt ég veit að ég alltaf að tala út frá einhverjum Erasmus-vinkli en við fengum svo gott dæmi eins og frá honum Mó sem að kom til landsins og talaði á starfstöðum samfélags það hvernig fólk valið í svona verkefni og hefur svo rosalega oft þannig að svona verkefni sem eru gerð eða eitthvað svona ferðir og eitthvað sem eru fyrir ekki allan hópinn heldur einhverja fáa útvalda að það sé þá út frá einhverjum svona þáttum sem ekki allir geta verið góðir í og við þurfum kannski að víkka líka út það hvaða færni það sem að við metum fólk á og hann kom með dæmi það að það var hópur sem var að fara í einhverju ungmennaskipti frá einhverju
félagsmiðstöð í Svíþjóð og í staðan fyrir að þetta væri alltaf bara þau sem að fengju góðar einkunnir eða gengi vel í skólanum og þá væri þetta líka kannski einhver sem að vann einhverja danskeppni innan skólans eða svona breakdans eitthvað eða gera eitthvað svona fótboltatrykk eða eitthvað að þú veist að það væri færni sem væri líka metin þeim til verðleika af því að þú veist þá eflast þau kannski í því sem þau eru góð í, þau eru kannski ekki góð í einhverju öðru, kannski ekki góð í einhverju félagslegur, kannski ekki góð í einhverju tölvuleik og það getur verið eitthvað sem að þeim er umbunnað fyrir þannig að þetta verði ekki eitthvað svona að þau fá að fara í einhverja ferð af því að þau eru vandræðahópurinn eða eitthvað, þú veist, bara svona. Mjög gott, takk. Ég ætla aðeins að fá að kommentara því að í fyrsta lagi, Jóhanna, varðandi þetta með að byrja fyrir já og það til dæmis varðandi skólaforðun, þá búið að sýna fram á það að við eigum í rauninni að byrja forvarnirnar miklu fyrr. Það hægt að koma auðvitað þetta miklu fyrr í staðin fyrir að þú ert kannski komið með barn í 8. bekk sem mætir ekki í skólan 6 mánuði á ári sem alveg dæmi og jafnvel heilt árið eitthvað, samtals þegar þú ert að útskrifa úr 10. bekk, að þá eru vísbendingar þetta fyrr og ég er viss að það líka með þetta. En það ef okkur raunverulega alvara með, sko, af þessum hópum sem að koma fram hjá Ragný áðan, þá hópurinn sem að við eigum að hafa mestar áhyggjur af, hvaða hópur? Sem mæta aldrei, það ekki? Það lítur að vera hópur sem við eigum að hafa mestar áhyggjur af, sem að mæta aldrei, hvernig ætlum við að ná honum? Það var svolítið spurningin. Eitt af því sem að við gerum í gamla daga sem ég held að sé alveg hægt að gera, því það er ekki alltaf að henda öllu þessu gamla, sumt virkar ennþá. Við gerum kannanir. Þannig að við vissum í skólanum sjálf, við vissum nákvæmlega hvað voru margir sem komu, hversu ofti komu, við vissum að voru 13, og ég bara man þess að tölu ennþá, voru 13 sem komu aldrei í Ársæl, veistu, við bara vissum þetta. Svo tókum við myndir af þeim öllum, og þetta voru ekki fáir, þetta voru ekki pínlítill skóli, þetta voru 5 bekkir í hverjum árgangi. 5 bekkir í hverjum árgangi, segjum það, við tókum myndir af þeim öllum. Nei, við tókum ljósmyndir, það var í gamla daga, við tókum ljósmyndir á filmu, fórum í kjallarann í myrkraherbergi og framkölluðum sjálf myndirnar. Við gerum þetta raunverulega svona, það skiptir ekki máli. Setta þeim uppu, öll nöfnin undir, ok? Svo vissum við, það eru 3 í 8. bekk sem kom aldrei. Oddný, hún hérna hverjum deg, hún kallaði með mömmu 3, það er ekki hún. Og við gátum bara, hvaða krakkar er aldrei að koma? Og við bara fundum þau. Og svo bara löpuðum við skóla og bara hæ, hvað er verkfæri númer 1 þegar þú ert að vinna með úlingum? Það er samtalið. Þannig að við fórum bara og tókum samtalið og svo drófum við þau inn í starfið. Og það bara tókst mjög oft, ekkert alltaf, auðvitað ekki, við vorum ekki fullkomin, ekki fyrir daginn, en það er hægt að gera þetta. Ef okkur raunverulega alvara að ná í þessi prósent þarna, 16, 18%, hvað voru þau? Þá er hægt að gera það og þetta eru þau sem að þurfa mest á okkur að halda. Tengsl og skapa. Já, Sædís, velkomin á heita borðið. Takk. Nú er ég lengur búin að gleyma svona aðalpunkt. En ég var eiginlega bara forvitin af því að yfirskriftin í hjarta æskulýðsstarfs. Bara hvað eru mörg ólíkt svona æskulýðsstarf hér að taka þátt í þessu? Eða þetta bara svona svolítið sami hópurinn? Og hvernig náðu það? Því það er eitthvað frá listageiranum eða tónlistarskólanum eða einhverju öðru frístundastarfi heldur en félagsmiðstöðum? Og skápum. Já, og skápum. Já, akkurat, við erum partur af æskulýðsvettvangnum en ég sé engin önnur félög frá æskulýðsvettvangnum nema kannski bara að ég spottaði ykkur ekki. Hversu breiður hópur eru við sem að sinna þessum krökkum, mættist að taka þátt og hvernig getum við fengið alla að borðinu til þess að vera að vinna saman? Góða punktur. Mjög góða punktur. Og einfaldarsvari væri að segja að þessi ráðstefna er opin öllu og var sent á öll, en svo er spurning eins og við ræddum áðan, eða Mirjam kom inn á hvort við séum raunverulega að stíga skrefið og hvernig gerum við þetta en þetta sé fyrir öll? Það er náttúrulega mikilvægt líka einmitt í þessu sem skipulegginn, þú segir þetta sem samstarfskonaðinn Armin, en sem skipuleggjendur þurfa líka kannski að, þú veist, kortleggja svolítið, sko, hverjir það eru sem að ættu erindi til þess að mæta á svona viðburði og einmitt bara rétt út höndun og segja að þú veist við viljum hafa ykkur þarna, en þá kannski erum við komin með eitthvað svona, eru komin einhver mögulega flækjustig og þú veist það er þá bara eitthvað sem við þurfum að díla við, eins og ég segi, inngilding og hún getur verið óþægileg fyrst þegar við erum að byrja að stíga skrefin, en það er alveg fullt af hópum sem eru að vinna með ungu fólki sem eru sannarlega í einhvers konar æskulýðsstarfi sem eru bara óformlegir hópar eða hópar áhuga fólks eins og bara einhverjir listahópar og einhver sem skapa örugg rými fyrir einstaklingar sem að finna sig ekki annars staðar og það væri kannski bara mjög verðugt að fá þessa einstaklinga inn á viðburði eins og þennan til þess að veist, við bara myndum tengsl við þau og að röddum þeirra sé komið á framfæri, þannig að þetta er bara mjög góð punktur. Já.
Mjög gott. Kæra þakki fyrir þetta. Sko, við ætlum bara að ljúka hérna heita sætinu. Ef við ekki að gefa hérna þeir sem hafa talað í dag gott klapp. Þá það loka hnykkurinn á dagskránni áður en við förum í óformlegu dagskrána hérna frammi. Mikilvægasta partín, segir Jakob, enda hann formaður skemmtinefndarinnar og lofar góðri gleði. Embla hérna einhvers staðar í salnum? Það kemur Embla. Embla líkt og ég og Miriam, starfsmaður hjá Landskrifstofu Erasmus+, og við ætluðum svona að hlaupa á hundavaði yfir þessi tækifæri. Ég geri mig grein fyrir að mörg hér hafi heyrt þetta áður, en við ætlum líka að reyna að setja þetta í samhengi við það sem við erum að gera hér. Einn af svona megin þemunum á þessari ráðstefnu einmitt þetta Evrópusamstarf. En við erum búin að kynna okkur svona 10 sinnum, þannig að við ætlum að hoppa yfir það. Við ætlum að stoppa stutt við innlendu verkefnin, því að það það sem að þið þekkið mörg hver svo vel. En í innlendu verkefnunum þá gefst unga fólkinu ykkar tækifæri til að fá fjármagn í að búa til... Já, það ekki þarna. Sorry, ég komin á... Við vorum bara spurningaverki eða? Já, ég var að hoppa hratt yfir glærur sem sagt, ef ég svona bara... Takk, fremsti bekkur. Alltaf mikilvægur. Present. Virtist það nú. Allt svart. Gamla góða aftengja tengja. Þetta börnum mín. Þessi næst okkur á afmæli í dag, sko, þannig ég svona aðeins að monta með hann, sko. 8 ára pjakkurinn. Já. Herðu, ok, ég ætla að draga þetta inn á hinskjáin. Hérna erum við, búm, engar áhugur. Já, og present. Læsilegt. Þetta allt annað. En hérna sjáum við þessi innlendu verkefni sem að við tölum oft en þetta rauninni styrki sem miða af unga fólkinu að þau geta sótt verkefni til að framkvæma sjálf. Samfélagsverkefni fyrir 18-30 ára, ungmennahúsaldur og ungmennafélögin til dæmis, skátar og fleiri að nýta sér þetta. Og svo það þátttökuverkefnin sem fara alveg niður í 13 ára. Og ég ætla bara að deila aha-momentinu mínu út af því ég held alltaf að þið vitið þetta alveg vel og ég hafi heyrt þetta oft áður. Þetta svona ráðstefnur og fundir sem fólk að halda fyrir þátttökuverkefnin. En það sem að ég var að upplifa eftir ég var búinn að vinna í félagsmiðstöð í 12 ár og byrjaði að vinna á Landskrifstofunni það að þátttökuverkefni eru líka árshátíðarleikrit eða klúbbastarf eða annað sem unga fólki að gera í eigin frítíma, skipuleggja stór verkefni yfir lengri tíma. Þannig að þetta í rauninni fjármögnun á þeim verkefnum sem við erum alltaf að keyra í félagsmiðstöðinni svo lengi sem frumkvæði kemur frá unga fólkinu, nemendaráði, leiklistahópnum, málfundafélaginu og svo framvegis. Þannig að þetta þurfi ekki alltaf að vera ráðstefnur einhver stór málefni. Það getur líka verið bara eitthvað frumkvæðisverkefni unga fólksins. Þannig að þetta fá resourcer til að stækka viðburði, verkefni og svo framvegis. Þannig að ef ég væri komin aftur í félagsmiðstöð þá væri ég að fara að nýta þetta mun meira en ég gerði á sínum tíma. Tækifæri erlendis. Það ungmennaskiptin og sjálfboðaliða verkefnin. Við þekkjum þetta líka. Við getum farið í ferðir með unga fólki okkar, búið til klúbba á haustin, þar sem við verðum að skipuleggja ungmennaskipti eða fara með nemendaráðið og ungmennaráðið. Af hverju fara ekki allir í 9. bekk í ungmennaskipti? Af hverju er það ekki bara hluti af skólastarfinu okkar? Skilur það ekki, veit það ekki. En bara gjörið tækifæri. Í með þessum styrkjum fá félagsmiðstöðvar eða ungmennafélög eða óformlegir hópar ungs fólks styrki til að fara erlendis og kynnast ungmennum frá öðrum menningarhópum. Discovery EU mjög sértækt, þannig ég ætla að stoppa mjög stutt, en hérna þetta að sækja inn í Discovery EU áætlunina sem sem sagt svona lestarferðir, interrailferðir fyrir 18 ára ungmenni til að ferðast Evrópu, fá flugmiða frá Íslandi, lest út alla Evrópu, það Discovery EU, árið sem verður 18 ára, getur þú sótt þetta. En Discovery EU Inclusion Action þegar samtök, stofnanir og hópar skipuleggja svona í kringum hópa sem að þurfa aukinn stuðning. Getur verið út af fötlun, getur líka verið út af þau eru utan skóla, atvinnu, þurfa kannski viðbótarstuðning og svo framvegis. Þannig að þarna ef þið vinnir með slíkum hópum sem að vilja þurfa aukinn stuðning, að þá er þetta að sækja svoleiðis verkefni hér.
Ég svo spenntur að koma í glæruna þína embla, ég reyna að hlaupa þangað. Aðild sem líka tiltölulega nýtt í þessum áætlunum, en það mörg okkar sem hafa verið lengi í þessum áætlunum þekkja það að ástæðan okkur maður fyrir ekki ungmennaskipti á hverju ári umsóknin og skýrslan og umsóknarfrestirnir og svona þetta bjúrókrasía í kringum. Aðildin, hún straujar þetta í burtu. Maður sækir bara aðild að Erasmus áætlunni, tilgreinir hvað maður vill fara í mörg ungmennaskipti og starfsmannaferðir á ári til ársins 2027 þegar áætlunin rennir út. Og þá það bara ein umsókn fyrir allar þessar ferðir. Og þá getur maður til dæmis ákveðið að öll sem í 9. bekk fari alltaf í ungmennaskipti. Að við bara í okkar skólahverfi fara bara öll til Evrópu í 9. bekk. Og það bara hluti af þeirra menntunar og upplifun. Sama með starfsmannahópinn, við getum farið annað hvert ár eða hverju ári með starfsmannahópinn, heimsótt Björn í Svíþjóð, fengið að sjá hvernig þau eru að gera þetta þar eða farið hvert sem í Evrópu. Ein umsókn gera bara svona strategíska áætlun til 2027, hvað ætla að fara oft með unga fólkið okkar, hvað ætla að fara oft með starfsfólkið okkar, hver eru markmiðin okkar og þú veist, það eiginlega skrítið að við séum ekki öll búin að gera þetta. Kemur að því. Kemur hérna og áður en ég gef boltan yfir Emblu, þá það að þetta það sem við þurfum að dýpka okkur í. Hér gríðarlega miklir fjármunir til að framkvæma þróunarverkefni sem Embla ætlar að segja okkur aðeins betur frá. Og ég vona svo innilega að við stökkum á þetta tækifæri og fáum fleiri kynningar hérna hvernig við ætlum að leysa þessi vandamál með Evrópustyrkjum og kynna á næstu íslenskum æskulýðsstarfsmönnum. En Embla ætlar að segja okkur aðeins frá þessu verkefni því að þetta oft verkefni sem við þekkjum hvað minnst. Er þú með mæk? Já, ég með mæk hérna og má kannski bara fara á næstu. Ég ætlaði bara að vera með eina glæru. En ég svo ánægð að fá að vera með ykkur í dag af því ég kemur úr öðrum geira. Ég meira úr svona alþjóðasamskiptum og hugvísindum og svolítið græn í þessu en vinn með Ara og Óla sem þið þekkið og búin að fá smá innsýn inn í þetta. En það sem gott við alþjóðasamstarf að við erum ekki ein að tækla öll þessi vandamál eða verkefni, við erum kannski ekki alltaf að tala um vandamál, en þessi verkefni sem í æskulýðsgeirunum. Það eru lönd alls staðar í Evrópu sem eru að pæla í nákvæmlega þessum hlutum og í staðinn fyrir að vera ein að róa bátnum alltaf að þá getum við unnið saman að ákveðnu markmiði og það náttúrulega miklu betra þegar að við erum með fólk með annan menningabakgrunn eða bara aðra hæfni, aðra reynslu í að finna í rauninni lausnir á þessum verkefnum sem við erum búin að vera að tala um hér í dag. Samstarfsverkefnin eru svona ákveðin nýsköpunar hluti en þetta samt líka mennta- og menningaráætlun þannig að það líka hægt að fá styrki til þess að setja upp leikrit með einhverjum öðrum félagsmiðstöðum í Ítalíu eða þetta mjög mikið notað til þess að búa til kennsluefni eða ef þið sjáið einhverja þörf í ykkar starfi þá hægt að fylla það með verkefni í Erasmus+. Og þið getið séð hérna, það hægt að sækja í þessu samstarfsverkefnum frá 30.000 upp í 400.000 evrur og ég var að kíkja á gengi í dag og það sirka 59 milljónir. Þannig að það hægt að gera ýmislegt fyrir þennan pening og það eru frá 2 upp í 3 samstarfslönd eða fleiri. Þannig að þá hægt að fá fólk að borðinu til að vinna saman að þessum verkefnum sem hefur ýmsa reynslu og við getum öll unnið saman að þessum markmiðum. Þetta svona aðalpunktirnir sem ég ætlaði að segja. Góðir voru þeir og kannski einn punkt til að hengja við að í þessum styrkjaflokki getur maður notað þennan pening til að greiða laun sem ofta áskorun til dæmis hjá þriðja geiranum eða frjálsum félagasamtökum að það að fara í svona verkefni ekki bara vinnan, það líka að greiða laun fyrir það að taka þátt. Og það miklu meira svona flexibility núna þegar þú færð eina upphæð. Við vitum það að það dýrt að fljúga frá Íslandi, launakostnaður hærri heldur en í öðrum Evrópulöndum. Þannig að þegar þú komið meira flexibility með fjármagnið þá getur þú svolítið ráðið sjálfur eða sjálft hvert peningarnir fara og hvernig þeir nýtast þínum samtökum sem best.
Mjög gott. Þetta var það sem við vildum kynna fyrir ykkur hér varðandi Erasmus áætlunina og við erum alltaf til í þetta samtal og alltaf hægt að heyra í okkur eða viljið þróa ykkur verkefni áfram. Á morgun eru 2 málstofuna, bæði fyrra slotti og seinna, reynslusögur af ungmennaskiptum, þjálfun starfsfólks, svona samstarfsverkefnum, þar sem er hægt að heyra reynslusögur af fólki sem hefur fengið svona styrk, framkvæmt svona verkefni og þú veist hvað þið voru að búa til, hvernig nýttist það, hvað var áskorunir og svo framvegis. Þannig að bara stór áskorun hérna til ykkar út af því við erum líka ofta að tala að það vanti meira fjármagn til að búa til þróunarverkefni, til að gera rannsóknir og svo framvegis. Hingað erum við komin til að segja að fjármagnið er til og við höfum ekki verið að fullnýta það síðustliðin ár og bara við setjum okkur markmið að fara all in hér og fullnýta það fyrir næsta ár. En við erum alltaf búin að snjóa inni, sé ég hérna á glugganum. Góðu fréttirnar er að það er nóg að léttum veitingum frammi, þannig að við þurfum ekki að fara eitt eða neitt. Ég bara fresta fundi þangað til klukkan 9:30 á morgun. Dagskrá málstofa er komin inn á Facebook viðburðin og svo eiga allir fundagestir að hafa fengið það í tölvupósti líka. En við bara sjáum þetta frammi og svo aftur 9:30 á morgun. Takk í dag.